Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'utsat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal ihtimam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala ta'ala, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Wa qala ta'ala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Wa qala ta'ala, "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairi hatani fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairi hatani fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al jahlu ra'sul khabisah." Wa qala Ali karamallahu wajhah, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala ulama wal fuqaha wal hukama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana nibak malam yang mulia nyoe, Allah kembali memberi kesempatan kepada geutanyoe bersama, baik inong dan agam, yang na di tempat yang mulia nyoe, untuk menjalani aktivitas yang berkaitan dengan nilai-nilai iman dan juga dengan keagungan yang ada dalam Islam. Melalui dengan kesempatan nyoe keuh Allah neupeumulia geutanyoe melalui dengan geutanyoe jeuet tameupeugah-peugah haba. Melalui dengan dakwah, kita bisa memahami akidah. Melalui dengan dakwah, lé geutanyoe bisa memahami apa yang ada dalam aturan Allah. Kalau seandainya geutanyoe bertanya, adakah mensyukuri nikmat Allah Taala hukum? Allah Taala memberikan kesempatan kepada orang-orang yang Allah Taala pilihkan, ureuëng-ureuëng nyang neugaséh, nyang neupiléh lé Allah, maka ureuëng nyan akan mendapatkan rahmat dan itu adalah titipan. Allah Taala neupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, lôn angkat gata menjadi rasul, tugas gata, wahai Muhammad, penjamin tersampainya nikmat rahmat kepada seluruh makhluk lôn nyang na dalam dunia. Melalui kelahiran Nabi Muhammad, akhirnya datangnya Islam. Artinya, datang Islam dalam kehidupan geutanyoe. Man sigohlom lahé Nabi Muhammad hana Islam. Nah, mak. Arti Islam adalah jalan keselamatan. Islam daripada kalimat salama. Islam. Aslama yuslimu. Islam. Aslam. Peue teuma aslam nyan? Sejahtera di dunia, tidak bertentangan dengan Allah. Sejahtera watée tawoe bak Allah, tapeulikot donya, tatamong dalam alam barzakh. Seulamat geutanyoe ék tapuwoe Islam sebagaimana perintah Allah. Seulamat singoh bak uroe kiamat, kita akan bisa melewati titian Siratal Mustaqim dengan sempurna. Trok Nabi Muhammad neujak mé iman, neujak mé Islam. Iman adalah keyakinan, Islam adalah perbuatan. Meunyoe geutanyoe tatanyong dengan mensyukuri nikmat, nikmatnya dimulai daripada lahé Nabi Muhammad. Untuk tasyukuri nikmat lahé Nabi Muhammad, lé geutanyoe tapeugét khanduri, tabeubagi makanan, tabeubagi keubajikan, tabeubagi gaséh sayang, dan kita mengulang kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab datangnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka lahé, ka. Pakon Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad? Na peue nyang keuneuk peulahé lé Allah? Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, akan Allah Taala peulahé peue-peue laén. Peue teuma nyang lahé peue laén nyan? Lahé agama keu geutanyoe. Lahé tauhid. Hilangnya kemusyrikan, datangnya perdamaian, terlahirnya hak asasi manusia, dan terjaminnya keselamatan dengan sebab Rasulullah menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah. Keu soe neupeutreun ata nyan, keu soe neubri ata nyan keuseulamatan nyan lé Allah, keu ureuëng-ureuëng nyang neupiléh lé Allah. Dan lé geutanyoe jeuet tayue piléh droe bak Allah, tapi Allah Taala akan neupiléh nyang teuh nyang neukeuheundak lé Allah. Artinya, kita terlahirkan, terpilihkan hanya untuk menerima kebenaran. Ini adalah pilihan Allah. Alhamdulillah, geutanyoe mandum lahé bak ma Islam. Alhamdulillah, geutanyoe lahé melalui ayah Islam. Alhamdulillah, sampai deungon malam nyoe geutanyoe mantong meuiman, geutanyoe mantong Islam. Man nyang jeuet keu masalah peue? Nyang peureulée geutanyoe pareksa, adakah sudah sesuai harapan iman, harapan Islam, ataupun tuntutan iman, tuntutan Islam selama geutanyoe menjalani kehidupan dalam dunia nyoe? Ini teka-teki. Allah Taala meunyoe geusayang keu hamba, nyan hamba nyan geupeulahé lam Islam. Islam nyoe rahmat, jeuet keu umat Nabi Muhammad rahmat. Dan selanjutnya, meunyoe Allah Taala lheueh neusayang kepada hamba nyang Islam nyan watée lahé, Allah Taala geubri keuseumpatan udeb kepada hamba nyan dalam keuadaan Islam, hingga manusia nyan balek, berakal. Sampai umu 15 thon geutanyoe mantong dalam Islam. Itu rahmat Tuhan yang tidak ada nilai dengan nilai apapun. Hana pat tabloe Islam nyoe. Dan kalau seandainya Allah masih memilih kita menjadi orang yang neusayang lé Allah, Allah akan neupeuistiqamah geutanyoe di ateueh iman, di ateueh Islam, lengkap dengan kita bisa menjalani aturan-aturan yang ada dalam iman, aturan yang ada dalam Islam. Nyang taneuk peugah peue? Na ureuëng lahé dalam Islam sampai umu 15 thon mantong Islam, alhamdulillah. Nyang jeuet keu masalah peue teuma? Na ureuëng lahé dalam dunia hingga deungon malam nyoe mantong Islam geupeugah droe geuh. Hingga deungon detik nyoe mantong beriman. Usia gobnyan ka puluhan tahun. Nyang jadi perkara nyang tak terbendungkan dalam musibah, lahé dalam Islam, rayeuk dalam Islam, tuha dalam Islam, ibadat meusiuroe tan. Seumbahyang meusaboh rakaat tan. Ini pertanyaan. Untuk apa kamu berada dalam Islam? Apa fungsinya kamu mengakui beriman? Kalau seandainya aturan Tuhan tidak berlaku dalam kehidupanmu, sebenarnya kamu itu sedang Allah Taala persiapkan untuk siapa? Yang jelas, meunyoe nyan pertanyaan, meunyoe Allah Taala hana geupeutobat geutanyoe, dan geutanyoe hana berusaha untuk bertobat, jawabannya, engkau dipersiapkan menjadi penghuni neraka jahanam. Nauzubillah, summa nauzubillah. Maka alhamdulillah, Allah Taala meunyoe teukeudi geupiléh tanyoe dalam göt, neupeugah. Hai teuh geupiléh dalam Islam. Tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, berarti tanyoe ureuëng Islam, ureuëng meuiman, sampai deungon dewasa geutanyoe mantong beriman dan Islam. Allah mantong neupiléh tanyoe ureuëng nyang neusayang. Maka, kalau kita termasuk dalam kelompok ini, kita pasti termasuk dalam pembicaraan yang pernah disampaikan oleh Rasulullah. Meunyoe hana dakwah lagée nyoe, teungku, hana tateupat deungoe, hana tateupat teumanyong, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng awam. Peue teuma nyang neupeugah lé Nabi? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Berbanggalah dikau, wahai hamba Allah, di saat Allah memilih dirimu orang yang cinta terhadap ilmu agama. Beuseunang até tanyoe watée aneuëk tanyoe item piléh teumpat ipeurayeuk droe, ipeugét persiapan dalam dunia nyoe, aneuëk tanyoe inong dan agam, mereka memilih pesantren untuk belajar ilmu agama. Pakon beubahagia teuh? Berarti Allah sedang mempersiapkan itu anak. Allah sedang mempersiapkan geutanyoe ma dan yah menjadi penghuni syurga. Soe peugah? Droeneuh Nabi neupeugah. Kon ata takarang, han tareumpok karang haba, dan han tatu'oh keumaram. Tapeugah ata nyang kana, Nabi neukheun, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah masih mengkategorikan kamu orang baik, baik dalam pandangan Allah, maka akan Allah Taala permudahkan dirimu untuk senantiasa hadir dalam majelis ilmu, karena di situ kamu akan bisa memahami agama Allah. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, meunyoe Allah Taala beutôi-beutôi neupiléh geutanyoe jeuet keu ureuëng göt, Artinya nama geutanyoe masih tercatat di pintu syurga. Pasti akan sangat mudah bagi geutanyoe untuk tajak mita ilmu agama. Hana alasan ujeuen, hana alasan sakét, hana alasan lé lampu. Apapun alasan, han berlaku bagi geutanyoe. Karena kita terlalu haus untuk lebih tahu tentang agama Allah. Alhamdulillah, bak geutanyoe teungku di sinoe, na balée pengajian, na gurée teumpat tajak beuet. Lakée bak Allah, beuistiqamah geutanyoe dalam kawan kelompok manusia yang terus-menerus istiqamah dalam mempelajari ilmu agama yang sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Kenapa? Karena inilah yang Rasulullah pernah bicarakan. Inilah yang dibuat pengakuan oleh Rasulullah. Orang yang baik di sisi Allah, orang itu akan Allah Ta'ala pilihkan menjadi manusia penuntut ilmu agama. Setelahnya, dia akan melakukan apa yang pernah dia belajar tentang agama. Ini satu. Yang kedua, na ureuëng pulang donya nyoe. Bahkan ramé ureuëng nyan. Lahé dalam Islam, rayeuk dalam Islam, watée ka dewasa, gobnyan ka geupeulikot Islam. Artinya, geupeulikot peue teuma nyang geuyue lé Allah Taala, peue teuma nyang geuamanahkan lé Rasulullah. Ini berarti posisi geutanyoe meunyoe ka jiôh ngon agama, ka mangat ngon buet desya, hana takira bahaya lé apui nuraka, berarti kamu itu sedang dalam bahaya besar. Kita sedang berhadapan dengan perkara yang tidak Allah ridhakan. Pat tanda ureuëng nyan? Juga Nabi nyang peugah. Nabi neupeugah, neusampaikan dalam hadis, "Min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fastighaluhu bi a'malid dunya mahdha, au fastighaluhu bi ma la ya'nih." Nyan ata Nabi peugah cit. Na ureuëng, gobnyan awai-awai dari phon lahé, antak ngon uroe nyoe gohlom maté, gobnyan mantong geupeugah droe Islam. Dan hana ureuëng nyang jak-jak bantah droe kon ureuëng Islam. Dan hana peureulée pih tanyoe tajak bantah ata nyan. Karena hak dalam dunia nyoe masing-masing. Kamu punya kehidupan, orang lain juga punya kehidupan. Kamu punya pilihan, orang lain juga punya pilihan. Dan Allah sendiri juga punya pilihan. Kan pilihan geutanyoe mantong tu. Na pilihan Allah lom. Nyang peureulée tapertanyakan, adakah pilihan geutanyoe sesuai dengan pilihan Allah? Adakah Allah Taala sedang memilih kita untuk bahagia, ataupun Allah memilih kita manusia yang celaka dunia wal akhirah? Man pat taturi ata nyan? Nabi neupeugah, meunyoe taneuk peugah dengan ringkasnya, meunyoe nama geutanyoe sudah mulai pudar daripada pintu syurga. Sabab meunoe jimak, makin le tapeubuet desya bang, nyan nan geutanyoe teuhapus bacut-bacut. Ka tapakée peunghapus. Awal kali nama geutanyoe bak syurga. Awai-awai, watée tanyoe ban lahé, kullu mauludin alal fitratil Islam. Tidak ada manusia yang terlahirkan ke dunia, siapapun dia, kecuali orang itu berada dalam kesucian Islam, yakni berada di dalam kapasitas tidak pernah ternodai dengan dosa-dosa. Nyan phon lahé. Rayeuk bacut-bacut. Nan geutanyoe mantong na bak syurga. Meunyoe teukeudi nan tanyoe mantong bak syurga, nyan aman geutanyoe bak taibadat dalam dunia nyoe. Semua jenis kebaikan mudah untuk tanyoe lakukan. Kita tidak mau berurusan dengan hal-hal yang membawa kita kepada pincangnya amal kebaikan geutanyoe. Geutanyoe akan terus saja neulhah lé Allah, neupeumeukleh tanyoe lé Allah, geupuroh lé Allah Taala dalam kawan-kawan ureuëng nyang neupeuleubeh lé Allah. Ngon peue neupeuleubeh? Sebagaimana nyang neupeugah lé Rasulullah, lebihnya aneuk keturunan Adam dengan cara mereka diberikan iman, dengan cara mereka hidup dalam Islam, dan kalau Allah tetap memberi kelebihan kepada hamba itu, nilai kemuliaannya melalui ilmu yang dia dapatkan. Meunyoe Allah Taala ka hana geugalak lé keu geutanyoe, Mungkin tanyoe na salah, mungkin geutanyoe han tatem papah lagée nyang ka lheueh geujok lé Allah, han tatem jaga, han tatem syukuri di ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah. Maka kita berpindah daripada kelompok yang pertama masuk dalam kelompok yang kedua. Kelompok yang pertama nyang bunoe tapeugah, ureuëng nyang neuridha lé Allah, makhluk manusia nyang neuridha lé Allah, mudah bak geumita ileumé agama. Sabab watée ka mudah tanyoe, tanyoe tatu'oh aturan Allah. Aturan Allah itulah yang dikatakan dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe Allah Taala hana galak geuh lé kiban mah? Nabi neujaweueb, "Kalau Allah sudah tidak lagi merindukan dirimu, kalau Allah sudah kurang senang kepadamu, maka sedikit demi sedikit kamu akan dijauhkan daripada pilihan yang pertama." Geupeutamong tanyoe dalam pilihan yang kedua. Teuh pilihan yang kedua, manusia yang tak pernah menganggap penting dengan urusan kematian, manusia yang sudah tidak menganggap penting dengan urusan hari kiamat. Nyang teuh manusia nyan, Allah Taala peulurong jalan keu geutanyoe. Allah Taala peumudah urusan keu geutanyoe. Kon urusan untuk trok dalam syurga, tapi kita terlalaikan dengan perkara yang tak pernah sempurna. Teuh perkara nyan, itulah perkara dunia. Nabi neukheun, "Kalau Allah sudah berpaling daripadamu, artinya Allah tidak akan lagi memberi dirimu dalam rahmat yang akan selamat dirimu dunia wal akhirat, maka Allah akan mencampakkan dirimu dengan permainan dunia yang tak pernah berfaedah." Singkat cerita, tanyoe malam nyoe tacok kesimpulan, kita sekarang berada dalam pilihan yang mana? Meunyoe 'et malam nyoe tanyoe mantong rôh dalam kawan ureuëng nyang tameuseuleah untuk taneuk jaga agama Allah, han mungken tajaga agama nyoe tanpa dengan kaedah-kaedah agama. Ad-dinu asasun, dasar kehidupan mulainya adalah pilihan. Kita mau memilih agama sebagai landasan kehidupan. Kalau seandainya geutanyoe han tatem peugöt agama sebagai asas landasan bagi kehidupan, maka apapun yang ada dalam genggaman geutanyoe, kita akan menyimpang dengan aturan yang sebenarnya. Kata Imam Al-Ghazali, "Ad-dinu asasun wal maliku harisun." Kita ini adalah ada pemilikan. Allah na geutitip aneuëk bak geutanyoe, nyan aneuëk nyan milék tanyoe ilée siat. Allah na geutitip harta bak geutanyoe, nyan harta nyan tanyoe ilée siat. Allah na geutitip ureuëng inong peurumoh bak geutanyoe, nyan ureuëng inong nyan titipan Allah Taala ilée siat. Allah Taala na geutitip pangkat dan jabatan, kehormatan bagi geutanyoe. Itu adalah kepemilikan yang tak abadi, neubri siat. Kiban hi beunda nyan watée ka na bak geutanyoe. Meunyoe agama kon landasan, maka malik itu akan berubah, tidak lagi pada posisi penjaga, tetapi berubah kepada posisi penguasa. Wal maliku harisun, siapa yang telah memiliki sesuatu amanah Allah, nyang na geujok pangkat, artinya geujok amanah, jabatan, baik rayeuk dan ubeut, nyan ata geujok lé Allah. Kon ata tamita keudroe teuh. Lam Quran Allah Taala neujaweueb, "Tuzillu man tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tarzuqu man tasya." Orang yang hebat, para raja-raja, para pemimpin, para rakyat, orang kaya, orang miskin, itu bukan pencarian, hana teupat mita teungku. Tapi ata nyan mandum biyadihil khair. Hanya Allah yang punya kuasa memberi itu semuanya. Uroe nyoe geutanyoe tatanyong, tacengieng bak droe teuh. Pakon sampai geutanyoe jeuet keu pengkhianat? Dasarnya karena tak punya agama. Di saat hana agama, tanyoe hana fondomen. Lagée ureuëng peugöt rumoh, lagée ureuëng peugöt bangunan, meunyoe fondomen jih hana kokoh, meunyoe tiang jih goyang, maka bangunan nyan akan roboh. Uroe nyoe geutanyoe na sipeue-peue geukeubah lé Allah. Adakah kita penguasa ataupun penjaga? Meunyoe tanyoe penjaga, akan tapeuduek bak geuyue peuduek lé Allah. Tapi meunyoe geutanyoe tapeugah droe penguasa, pakon droe tapeugah penguasa? Karena kita tidak berjaya dengan ilmu agama. Karena kita tidak mampu menguasai ilmu agama, akhirnya kita akan salah kaprah di saat berada dalam dunia. Na harta, takira tanyoe po. Watée Allah Taala geumeuyue bak geutanyoe, teutap han tajok. Namanya bakhil. Kita kikir. Geutanyoe han tajok kepada hak nyang geujok lé Allah. Taanggap droe teuh peunguasa. Padahai, wal maliku haqiqatan. Malik sebenarnya, raja yang sebenarnya, itulah Allah. Allah ingin melihat, menitip barang itu pada dirimu, kamu itu akan membuat titipannya bagaimana? Kiban taneuk peugét. Meunyoe teukeudi na ureueng inong geujok bak geutanyoe, tanyoe lakoe na ureueng inong sajan teuh. Nyan ureueng inong nyan titipan Allah. Geuamanah berarti bak geutanyoe lé Allah. Geuyue jaga bak geutanyoe, kon geuyue kuasai. Meunyoe tayue kuasai, geutanyoe tajeuet vonis, kita manusia yang paling baik. Geutanyoe hana mengaku bersalah, peurumoh geutanyoe ipeubuet dosa, han meumasalah deungon geutanyoe. Pakon takira hana masalah? Karena droe geutanyoe hana pondasi, karena droe geutanyoe hana kong, iman geutanyoe hana bereh, Islam geutanyoe hana sempurna. Akhirnya, kamu itu terjebak dengan permainan syaitan. Kamu itu akan berada dalam kategori manusia yang diarahkan oleh syaitan. Syaitan musoh geutanyoe. Allah geupeumeureumpok geutanyoe deungon permainan syaitan. Itulah kehidupan di dunia. Tanyoe target teungku kon lam donya nyoe beuh. Neutem ngon hana neutem, neupatéh ngon hana patéh, teutap payah patéh. Adak hana tapatéh, tanyoe trok cit. Kullu nafsin zaikatul maut, siapa pun kamu akan mati untuk pulang menghadap Allah, dan di sanalah engkau akan membuat pertanggungjawaban. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Adakah setelah kematian sudah selesai semua permasalahan? Tidak. Kiban nyang beutôi? Kematian adalah awal daripada kehidupan yang sebenar-benarnya. Mautun itu adalah awal daripada hayyun la mauta abada, yang tidak ada kematian setelah geutanyoe berada dalam alam barzakh. Peue ngon talop lam kubu ka selesai masalah? Gohlom. Masalah lam donya meusambong dalam alam barzakh. Mai tanyoe ka maté teupakan bermasalah. Masih ada generasi geutanyoe yang melanjutkan perjuangan geutanyoe dalam dunia. Kita sedang berjuang apa? Man peue urusan aneuk ngon lôn geutanyoe? Kiban han urusan ku. Awaknyan lahé bak geutanyoe melalui darah geutanyoe. Satu tertinggalkan, hanya satu yang masuk dalam alam kuburan. Tujuh insan masih berada dalam dunia. Geutanyoe padum droe aneuk dalam donya nyoe? Tujoh. Nyan man tujoh darah geutanyoe. Saboh nyawöng lôb lam kuburan. Tujoh boh nyawöng mantong berjalan di ateueh rhueng dunia. Malaikat selalu mempertanyakan, "Itu darahmu, kenapa berbuat kemaksiatan kepada Allah?" Tanyoe nyang bermasalah, kan kabeh. Nak mandai kata ngon maté geutanyoe ka selesai, tôb buku hana lé meurusan, maka aman. Meunyoe nyoe lagée nyan aman, keupeue cit na dalam Al-Qur'an, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun"? Keupeue na dalam Al-Qur'an, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim"? Meunyoe memang hana urusan, pakon Allah neuanggap itu urusan? Tanyoe peugah hana urusan, Allah neupeugah gata berurusan. Selesai kematian, taéh dalam alam barzakh, kita menunggu bangkit menuju mahsyar. Adakah di sana sudah selesai? Tidak. Allah neujaweueb, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Uroe kiamat tapeuteupat masalah dua teukeubah lé Allah. Kah na udeb lam donya lom, ka tanggong jaweueb teungoh uroe kiamat tapeuteupat. Uroe nyoe ka thée ju ho nyang galak kah, galak-galak kah. Karena udeb kah, ka kira nyan hak kah. Silahkan geupeugah lé Allah. "Is ma syi'ta fa innaka maitun." Tunggu saja, akan Aku hentikan langkahmu dengan kedatangan malaikat sang pencabut nyawa. Na PHO teungku lam donya nyoe. Tanyoe nyoe teungoh kontrak deungon Allah. Allah Taala neubri umu keu geutanyoe nyan kontrak. Na malaikat nyang tukang survei di lapangan. Itulah Raqib dan Atid yang siap mencatat apapun yang kita kerjakan. Kontrak selama tanyoe kontrak, ho tamé umu nyan. Kiban tapeugét harta titipan nyan. Dan na watée teungku PHO, yang namanya kontraktor, pasti ada waktu pekerjaan. Malik mawon, itulah tim WHO nyang geukirém lé Allah untuk geuyue seutôp peukeurjaan geutanyoe. Óh lheueh nyan na tim audit, meunyo lam donya nyoe KPK. Soe KPK nyan? Manusia nyang mengaudit pekerjaan geutanyoe. Tanyoe nyoe na KPK droe teuh. KPK titipan Allah. Nyang toh KPK geutanyoe? Mungkar Nangkir. Siap untuk mengaudit pekerjaanmu di dalam dunia. Trok lam kubu, tanyoe meurusan. Nyang seulamat nyang toh, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Orang yang bebas daripada api neraka, selanjutnya dia bahagia, kemenangan dengan masuk dalam surga, faqad faz, maka kamulah manusia yang sukses. Geutanyong lé malaikat, "Ya Allah, man manusia nyan ék sukses nyan? Ék dilewati pintoe nuraka jahanam nyan?" Neujaweueb lé Allah, "Carông-carông awaknyan, wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Kebiasaan mereka tak lewat, wahai malaikat. Kenapa mereka tak lewat? Apa masalahnya? Siapa yang tertipu dengan permainan dunia, siapa yang terlalaikan dengan hal ihwal dunia, maka dia akan tenggelam dalam neraka untuk selama-lamanya. Uroe nyoe, tanyoe toh tapiléh syedara meutuwah. Maka, Nabi han salah watée neupeugah haba. Nabi, tugas Rasulullah menyampaikan, mengajarkan, mengarahkan perilaku manusia jangan terikat dengan perkara dunia. Karena sehebat apapun geutanyoe dalam dunia, sepandai-pandai kita memilih dan memilah dalam dunia, tetap kita akan dipilih oleh Allah menjadi makhluk yang fana daripada dunia. Semoga kita paham, semoga geutanyoe mandum memahami bagaimana ketentuan Allah yang sebenarnya. Alhamdulillah, sigoe treuk ngon na maulid, ngon na acara tausiah bak malam nyoe, ngon na acara pengajian bak malam nyoe. Geutanyoe tareumpok deungoe lom haba modern-modern nyoe, Teungku. Tapi meunyoe hana maulid, berarti agama nyoe ka deuh keudroe bacut-bacut. Kalau bisa, lôn berpesan, wahai para panitia yang peugét acara bak malam nyoe, melalui salawat kepada Rasulillah dan kepada keluarganya Rasulillah, semoga kita selalu senantiasa tak bosan-bosannya bersalawat kepada Rasulillah, kepada para keluarga Nabi Muhammad. Apalagi itu memang termasuk perintah Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kalau kamu beriman, kamu percaya dengan semua yang telah engkau buat pengakuan. Tanyoe ka lheueh na tayakin nyang geuyue yakin dalam iman. Kalau kamu benar beriman, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jangan pernah mencari-cari alasan untuk tidak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Allah menilai iman geutanyoe. Antara nilai iman adalah bersalawat kepada Baginda Muhammad. Kalau seandainya kita boleh berpesan, wahai para panitia yang peugét acara bak malam nyoe, panitia dakwah, panitia pengajian, bék yo neuh jeuet keu panitia nyan. Pakon, geutanyoe sebenarnya sudah menjadi panitia agama. Karena melalui acara lagée nyoe, geutanyoe jeuet taikot jejak Rasulillah sebagaimana perintah Allah. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sesungguhnya pada Muhammad ada pilihan yang tepat. Jadikan Muhammad sebagai teladan untuk engkau selamat dunia wal akhirah selama engkau masih berada dalam dunia, sedang menjalani kehidupan. Kalau kamu ingin selamat, jadikanlah Muhammad sebagai teladan. Kiban cara tateladani Nabi Muhammad? Ngon cara tajak beuet, mak meutuwah. Bang, wahai para pemuda, bék jiôh tanyoe adoe meutuwah deungon ileumé agama. Jiôh deungon ileumé agama, trok tanyoe bak janji Nabi, "Wa bil jahli mawatul Islam." Kalau kita bodoh tak paham agama, berarti agama ini akan menghilang daripada kehidupan. Sedangkan Allah geupeugah dalam Al-Quran, gadôh nyawöng hana masalah, karena mandum na jatah gadôh. Tapi lôn peuingat droe keuhai manusia, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté kah keucuali ka puwoe Islam lagée thon. Kiban makna, kamu datang ke dunia dengan kesucian Islam, pulanglah kamu ke alam barzakh dengan suci sebagaimana pernah engkau dapatkan. Geutanyoe mandum nyoe han jeuet meudosa, Teungku. Watée ka tawoe bak Allah, geutanyoe beukeuamphon dosa cara tamita. Kiban cara ngon amphon dosa beuseuring tataubat. Kiban cara tataubat? Meunyoe geutanyoe hana iéleumé, teuntée saja geutanyoe hana seulamat. Maka jak beuet. Peue ilée teuladan bak Rasulullah? Peue nyang geuyue teuladan bak Nabi? Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Itulah sifat keurasulan bak mandum rasul na ata nyan. Kiban cara Rasulullah neupeugét peurdamaian seuluruh dunia, bahkan malaikat nyang na di langét, ubena makhluk nyang na di langét, ubena makhluk nyang na di bumoe, gasa ngon rayeuk, halôh ngon gasa, raya ngon ubit, semua mereka tunduk terhadap Rasulillah. Peue modal Nabi Muhammad watée Nabi jeuet keu peumimpin umat dalam dunia? Dalam kurun waktu 23 tahun, Rasulullah menundukkan dunia terhadap kebenaran Islam, walaupun ada di antara manusia pada waktu itu mereka tak menerima Islam, tapi mereka tidak berani berontak terhadap aturan Islam. Kon Islam mandum nungku bak masa Nabi. Ramé cit kafé nyang han jitem meuiman, tapi han reman kafé nyan untuk dipeuhina Islam. Apa kemuliaan, kemudahan nyang na bak Rasulullah? Peue andalan Nabi Muhammad? Andalan Rasulullah, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Cuman itu yang Rasulullah miliki. Rasulullah hana péng, artinya hana geutueng watée geutawar lé Allah. Rasulullah biasa-biasa mantong. Rasulullah gét nyan fokus untuk menyampaikan agama Allah. Akhirnya semuanya sempurna. Trok bak janji Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam madina." Semuanya sudah selesai. Semuanya sudah sempurna. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe mengikuti jejak Rasulullah. Kenapa Rasulullah aman selama-lamanya bak geupeutimang geutanyoe? Karena Rasul memiliki sifat kepandaian. Cerdik. Nyang kah nyang geukheun ureuëng cerdik? Ureuëng cerdik kon ureuëng carông kali baki, kon ureuëng carông kali ngon bagi péng. Nyang geukheun orang cerdik, "Man fatanah ya Rasulillah?" Siapa manusia paling cerdik? Watée sahabat geuteumanyong, Rasulullah neujaweueb, "Orang yang paling cerdik, al-fatain, orang yang paling cerdik adalah man aksara zikrul mauti." Orang yang terbanyak mengingat kematian. Soe ureuëng nyang carông dalam dunia nyoe? Kon ureuëng carông peutheun udeb. Ureuëng nyang carông dalam dunia nyoe, manusia yang selalu ingat dengan kematian. Akhirnya, dia tak berani berbuat kemaksiatan. Kenapa? Karena ajal datang secara tiba-tiba. Semoga kita terpilih. Maka ngon tajak beuet. Dengan berkat taperingati Maulid Nabi, tapeugah kembali nyang neupeugah-peugah lé Rasulullah baroe jih, ubé-bé mungkin tapeugah lé geutanyoe, semoga geutanyoe menjadi orang yang bisa menteladani Rasulullah dalam perkara terus-menerus menggali kebenaran melalui ilmu agama. Sekali lagi, untuk panitia nyang ka neupeugét acara nyoe, lanjutkan misi dakwahmu. Karena melalui dengan dakwah, datanglah Islam. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Dakwah perintah Allah. Tasöm dakwah, berarti tasöm agama. Meunyoe tanyoe han tatem peugah, akan trok manusia bermasalah, mereka memperjualbelikan agama. Kejadian nyang lagée nyan sudah terlalu banyak di hadapan mata. Uroe nyoe tanyoe tatem ngon han tatem, pulang bak droe. Memang na jatah masing-masing, mati juga na hak masing-masing. Semoga kita selamat. Semoga. Nyang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, beserta keluarga pimpinan tempat nyang mulia nyoe. Nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan mandum dewan guru nyang senantiasa membantu mengajari umat Nabi Muhammad dalam kapasitas memahami ilmu agama di tempat nyang mulia nyoe. Teruslah, wahai para gurée-gurée, neuusaha, bék berputus asa, bersabarlah terhadap keluh kesah yang ada. Karena Allah ka lheueh neupeugah, "Wasbir ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Pertahankan, bersabarlah terhadap kejadian-kejadian yang menyakitkan, karena Allah sedang mempersiapkan syurga kepadamu. Tameudoa bak Allah, perjuangan geutanyoe beugeutueng lé Allah. Kemudian, rahmat yang tak terhingga, artinya kebaikan yang sempurna. Tameudoa bak Allah, beuselalu Allah Taala berikan kepada seluruh gurée-gurée nyang na dalam kalangan kehidupan geutanyoe di sinoe, baik Teungku Raja Imum Syik Kemasjidan, para pimpinan-pimpinan dalam gampông. Walaupun pangkat berbeda, tetapi tanggung jawab tetap sama. Teungku Keuchik, Sekdes, Bendahara, Tua Peuet, Tua Lapan, tokoh-tokoh pemuda nyang na dalam masyarakat, dan semua masyarakat yang berhadir, yang bertanggung jawab dengan acara nyoe, mi dan ayah, selaku anggota pengajian tetap nyang na di sinoe, yang telah bersusah payah dari buleuen-buleuen nyang ka u likot meuleupah treb ka tapreh keu malam nyoe. Entah berapa lama sudah kita menunggu untuk trok acara nyang lagée nyoe di gampông tanyoe, di dayah geutanyoe. Istimewanya untuk mandum para yatim piatu yang jumlah mereka melebihi bak malam nyoe di atas 70 orang, bahkan hampir 80, kadang lebih. Kepada semua para donatur, teruslah berikan donasi-donasi terbaikmu untuk menjaga umat Nabi Muhammad supaya jangan bimbang dengan kehidupan. Meunyoe tanyoe tatem peuduli keu aneuk meutuwah nyoe, aneuk nyoe han rumpok seumike nyang salah. Tapi meunyoe nyoe icok tan jih, tan hawa nyoe hana soe jok, hawa jih hana soe jok, aneuk nyoe akan menjadi manusia yang jahat. Lebih-lebih mereka tidak lagi punya orang tua laki-laki. Dubna kekuatan seorang ibu hanya mampu menangis dan terus menangis. Hanya nasihat-nasihat biasa yang bisa diberikan oleh seorang ibunda. Kalau seandainya geutanyoe han tatem bi kasih sayang semampu yang geutanyoe berikan, aneuk nyoe akan jeuet keu peunjahat, nauzubillah min dzalik. Karena kejadian yang ka terjadi, fakta di lapangan, pemain kejahatan uroe nyoe mayoritasnya daripada kalangan fakir miskin, daripada kalangan para yatim, para piatu yang mereka dari waktu kecilnya terbelenggu kehidupan. Maka geutanyoe lah uroe nyoe tapeuselesai bacut-bacut, berikan senyuman untuk mereka. Jangan pernah kecewa dengan kehadiran mereka. Karena meunoe mak geupeugah, tapeugah ata nyoe lé bacut karena buet nyoe gét dalam agama dan kon tapeugét-peugét lé geutanyoe. Nabi nyang peugah. Jai that. Meunyoe lôn baca ilôn hana habéh. Adak malam singoh tasambong hana habéh. Na kitab nyang pat sengaja lôn buka, bék neukira ata lôn jak beuna-beuna. Meunyoe droen na kitab Sirus Salikin, di rumoh na kitab Sirus Salikin, ataupun meunyoe hana kitab Sirus Salikin di rumoh, neujak bloe, hana meuhai mah. Percuma, padum ploh ribée lé. Dua boh jilid, neucok jilid 3, neubuka lumbôi 30, disinan phon trok pandangan droen tentang kehidupan para yatim. Adakah pembicaraan khusus untuk anak yatim dan fakir miskin? Rasulullah membuat berita khusus tentang yatim dan fakir miskin karena Allah telah memviralkan berita yatim dan fakir miskin di dalam Al-Quran. Mantong nyang patéh Al-Quran, hudal lil muttaqin. Ureuëng nyang yo keu Allah, pasti gobnyan han geupeusalah Quran. Meunyoe ureuëng hana yo keu Allah, geumita ceulah intan teuh salah Quran. Beru tanyong. Nabi neupeugah, karena Allah Taala ka lheueh that goe neupeugah, 23 goe nan aneuk yatim geuseubut lam Quran, nan geutanyoe meusigoe tan. Paléng-paléng meunyoe geuseubut nan geutanyoe lé Allah Taala meunyoe roh teuh. Tapi aneuk yatim teutap roh, karena Allah Taala neukheun deungon kalimat yatima. Jai that meuulang-ulang. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, nan aneuk yatim langsong. Tapi watée geuhôi geutanyoe lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," gohlom teuntée geutanyoe roh. Meunyoe geutanyoe roh pengkhianat tentang iman, nyan hana roh tanyoe. Walaupun tanyoe tapeubloe-peubloe droe teuh. Lôn ureuëng meuiman, lôn kupeucaya na syeuruga, na neuraka. Ma pakon sika peubuet desya, dang-dang kupiôh. Hana reuncana sabe-sabe di lôn lam desya nyoe. Meunyoe kana péng bacut treuk, kuseutôp sit dan lôn kutobat. Nyoe bang, sabab Malik Maut ka lheueh geujak bak droeneuh geukirém peusan, treb mantong umu teuh. Lanjutkan kejahatan itu. Kalau kita sanggup bertanggung jawab di hadapan Allah, Aneuk yatim nunggu na nama khusus. Ureuëng miskin, setiap Allah menyebut nama yatim, maka nama fakir miskin akan ada dalam sebutannya. Contoh, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Miskin. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Yatim, masakin. "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Nyan sa'il nyan nyang geumaksud adalah fakir. Oleh nyan, dalam ayat nyang laén lom, Allah Ta'ala neupeugah, "Kalla bal la tukrimunal yatim wa la tahudduna ala ta'amil miskin." Sabe-sabe teungku sama geuseubut lé Allah. Nyang taneupeugah nibak malam nyoe bacut, neukalon keudroe neumeunyo na kitab, neubaca-baca ngat jeuet keu naseuhat. Sabab peutimang aneuk yatim nyan buet agama. Ureuëng tiep-tiep boh aneuk yatim fakir miskin, maka droen pengkhianat Islam. Hana hayeue tanyoe. Allah Ta'ala tidak menilai seberapa banyak kebaikanmu. Walaupun geutanyoe pulang pergi, tabeudôh tajak ibadat jôh-jôh, tarôklah uroe nyoe. Lé geutanyoe tajak ziarah Ka'bah, macam-macam dum. Tapi kehidupan yatim terabaikan. Kenapa sebahagian kita lakukan, yang sebahagian lagi tidak kita lakukan? Meunyoe nyoe mampu tapeubuet, man nyoe bacut hana tapeubuet. Meunyoe Allah hana geuneupiléh geutanyoe, teutap han roh teutunggu. Maka berlindunglah dari Allah. Nabi neupeugah, meunoe ma geupeugah, nyoe lôn peugah tacéng. Ha? Tapeugah saboh mantong. Meunyoe le-le that, puluhan hadis bahkan ratusan tentang kemuliaan para yatim. Nabi neupeugah, meunyoe até gata kreueh, idza qasal qalbu, apabila keraslah hatimu, wa aradta ayyalina qalbaka, dan engkau merencanakan untuk melembutkan hatimu, tanyoe teungku payah that bak takli, ie mata tanyoe han item rhot lé. Bermacam-macam kesedihan menimpa di ateueh geutanyoe, tanyoe bisa takhe. Kon kuat, tapi kita sudah menjadi manusia yang tak punya perasaan. Nyan kiban ubat. Neupeugah lé Rasulullah, cok aneuk yatim, santuni mereka, fa akrim yatima wal masakin. Muliakan anak yatim dan fakir miskin. Kiban cara? Wa ta'am. Bi ta'amaka. Bi ta'amika. Berikan makanan kepada mereka dengan makanan yang engkau makan. Hana berlebihan. Hana geuyue sie manok keu aneuk yatim. Meunyoe tanyoe i rumoh tapajoh boh manok, nyan 'oh watée geuyue bi bu aneuk yatim, geuyue cok lé Rasulullah, geuyue perhatikan di ateueh aneuk yatim nyoe. Ada tingkah yang janggal daripada mereka. Walaupun aneuk yatim nyan ureuëng kaya, kiban ureuëng kaya, na harta pusaka bak ayah hai. Jih nyan na harta pusaka bak keuluwarga hai. Jih nyan nek ureuëng kaya, tapi dia itu tetap yatim. Mereka, dia tetap sedih. Putra yang disedihkan lé aneuk yatim, yang ada kehilangan pada mereka yang tidak pernah tergantikan dengan cara apapun. Peue? Ayah jih ka geuwoe bak Allah. Dia tidak butuh harta. Aneuk yatim gohlom teuntée peureulée péng. Aneuk yatim gohlom teuntée nyang tajok lé geutanyoe jih peureulée. Tapi nyang dipeureulée lé aneuk yatim, dia tidak sendirian. Ada orang yang membuat ketenangan bagi mereka. Dan kepada mak aneuk yatim, gobnyan fakir miskin. Begitu gobnyan meuninggai lakoe, maka gobnyan langsung geuhitong menjadi fakir miskin. Nabi neupeugah, meunyoe peureulée ngat leumbut hati, cicok awak nyoe, bi makanan, perhatikan kehidupan mereka. Sehari, 2 hari, 3 hari, insya Allah engkau akan mendapati hatimu dalam keadaan lemah. Di aneuk yatim nyoe jih, ya, tanyong bak ma, ai, meunyoe ka idong teumanyong. Ma, ayah lôn ho ka pajan geuwoe? Nyan teungku peutanyaan tiep uroe. Meunyoe lagée aneuk yatim tanyoe nyang mantong dalam lingkuang ma, jih hana jiteupeue ayah hana lé. Ma haba gohlom jih peugah. Soe-soe ureuëng nyang ingieng lé jih singoh teuka, 'oh watée panyang tameudoa beupanyang umu ka rayeuk. Beurangkasoe mantong nyang agam nyan mandum hi yah jih dikira. Dia akan memanggil ayah bagi orang yang sayang kepadanya. Man meunyoe ayah jih peureulée, kon péng peureulée, kiban cara tatem péng ngon péng. Makanya berikan kasih sayang. Nabi neupeugah, "Idza aradta, apabila kamu mengkehendaki hajatmu tersampaikan." Tanyoe cukup le buet tapeubuet, han item jeuet keu buet. Tameukat rugoe, tameuneuheun maté, peue nyang na kumai. Kiban cara tanyoe ngat na ngon tabayeue utang. Nabi neupeugah, Peduli kepada mereka, sayangi kepada mereka dengan apa yang kamu bisa. Insya Allah, Allah akan menyampaikan hajatmu. Bahkan neutuka lé Allah, karena tanyoe tapeutrok hajat ureuëng nyoe, Allah Taala akan geupeutrok hajat geutanyoe. Bahkan Nabi neupeugah, "Khairun baiti fil muslim baitun fihil yatim yukrimuhu." Rumah paling baik dalam dunia nyoe, rumoh nyang paleng gét dalam donya, rumoh soe po? Rumoh ureuëng Islam. Rumoh ureuëng Islam nyang pakriban? Nabi neujaweueb, "Fihi yatimun," yang dalam rumah itu ada anak yatim. Baitun, itulah rumah yang ada dalam rumah itu anak yatim. Yukrimuhu, ureuëng nyang na dalam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Kiban cara geupeumulia? Dengan cara neubri keubajikan, neuberikan kasih sayang. Nyan rumoh, ubena rumoh nyang lagak-lagak dalam dunia nyoe, rumoh nyang na aneuk yatim dalam rumoh nyan, walaupun gobnyan hana sempurna kehidupan, udeb dalam keumaratan, udeb dalam keupeudihan, tapi aneuk yatim tidak pernah berlinang air mata. Dia selalu tersenyum karena ahli rumoh, yaitu ma dan keluarga yang lain, mak droe dan keluarga yang lain, selalu memberi senyuman kepada mereka. Itulah rumah yang terpilih menjadi kategori rumah terbaik yang na dalam dunia. Nyang keujeuet droeneuh kakak-kakak lôn, nyang aneuk droeneuh ka yatim, linto droeneuh hana lé, bék seudeh neuh. Rumoh paleng meuhai dalam dunia nyoe rumoh droeneuh. Cupo, bék neupike rumoh nyang na aneuk yatim di dalam hana geuboh yuem lé Allah. Rumoh nyang paleng gét di antara rumoh nyang gét adalah rumoh nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim dan aneuk yatim nyan udeb dalam keuadaan ceria. Nyan ureuëng po rumoh nyan dalam peunjagaan Allah. Droe-droeneuh nyang gohlom yatim aneuk miet mulai malam nyoe, neubeuet Yasin bubagaih meuninggai bui. Jeuet meunan, boh. Jeuet. Tapi akan teujadi sigoe-goe sapo hana bak geutanyoe na bak tujoh teupeu soe-soe keudeh. Tameudoa bèk. Andai kata geujok lé Allah Taala, beu saba. Dan rumoh nyang paleng brok, wa syarru baiti fil muslim. Rumoh paleng brok neupeugah lé Nabi dalam donya adalah rumoh ureuëng Islam. Fihi yatimun, nyang dalam rumoh itu na aneuk yatim. Yasa'u alaihi. Orang yang ada dalam rumah itu selalu menyakiti anak yatim. Nyan rumoh nyan geupeuteumeureuka lé Allah. Han geupeuamphon desya lé Allah. Dudoe neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah." Orang yang menanggung beban yatim dan fakir miskin. Dan lôn pribadi neupeugah Nabi, hakadha fil jannah. Nyoe meunoe dua dalam syeuruga. Nyan saboh kheun Rasulullah. Idroeneuh mak, teukeudi meunyoe memang teungoh neupeutimang aneuk yatim, nyan beubahgia neuh. Meunyoe meuninggai neuh teungoh na aneuk yatim di rumoh, droeneuh ka na jaminan, tapi beuteurjamin. Bèk teurjaminan na, jamin, bukon teurjamin tan. Neujamin lé Nabi na syarat. Nyang toh syarat, bèk tinggai seumbahyang. Bèk na keusyirikan. Bèk na desya deungon insan. Insya Allah, Nabi akan memberi jaminan. Tapi meunyoe na hak ureuëng laén bak geutanyoe nyang han tabayeue, nyan Nabi hana pat neutanggong. Sabab uroe kiamat hana pat mita laén untuk gantoe. Bahkan Nabi neupeugah, tidak ada fasilitas apapun daripada syafaat. Hana pat lôn bantu sagai-sagai, geupeugah Nabi. Maka lôn peuingat, meunyoe gata tapeureulèe keupada bantuan lôn, dan lôn geubri jaminan untuk bantu lé Allah deungon surat nyang sah, teuh, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, berikan kasih sayang gata, berikan putra nyang gata neuberikan. Bela orang-orang yang kau sayang. Aku sebagai Tuhanmu akan memberikan ucapan selamat engkau berikan. Allah Taala ridha geuh. Watèe Nabi teungoh geubantu tanyoe, geujak intat keunoe, geuintat keudeh, hana geutham lé Allah. Tok Nabi Muhammad nyang jeuet wét-wét dalam dunia. Makanya bèk jeuet lé keu peungkhianat geutanyoe syedara meutuwah. Bèk lé tapeuweueh Nabi, bèk lé tapeumalèe Rasulullah uroe kiamat. I donya Nabi weueh até, uroe kiamat Nabi malèe neuh. Pakon malèe Nabi? Meunyoe tanyoe le that desya Nabi malèe geuh. Watèe geusidang tanyoe lé Allah, Nabi geudong di sampéng geutanyoe, geutanyong lé Allah, "Nyoe umat gata, nyoe Muhammad?" "Nyoe, ya Allah." "Man meunyoe teukeudi nyoe umat gata, pakon le that desya Muhammad?" Ho geumé muka keu Rasulullah saboh. Ho geumé muka Rasulullah, wahai aneuk dara meutuwah, hai abang-abang meutuwah, adakah kita datang ke dunia hanya untuk mempermalukan Rasulullah? Hana payah, Teungku. Meunyoe nyan buet ka jeuet lakée meudoa bak Allah, lakée doa bak Allah. Ya Allah, meunyoe lôn nyoe jeuet keu manusia, tukang peumalée Rasulullah uroe kiamat, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, lheueh nyan neupeumeuninggai ku aju keudeh. Peue arti tinggai tanyoe dalam dunia nyoe kalau hati Rasulullah tersakiti? Makanya Nabi neukheun, "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang seucara sengaja. Geutanyoe le that tinggai seumayang dah hana tem kata tang uroe nyoe. Meunan-meunan keudroe, tapeuulok-ulok aturan Allah. Allah ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, berikan bantuan." Tapi na syarat, peue syarat ya Allah? Yang pertama mereka beriman, yang kedua jangan ada salat yang tertinggalkan. Dan bék na utang piutang dengan manusia sabe keudroe-droe lam donya. Meunyoe hana ata nyan Muhammad, silahkan beri bantuan. Sehingga Nabi neukheun, "Man taraka sholati amidan," beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang secara sengaja, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn angkat tangan geupeugah lé Rasulullah, "Faqad bari'a zimmah Muhammad." Saya tak bertanggung jawab bagi orang yang tinggal salatnya selama di dunia. Nyan ingat, bék teungoh na peudaleh lôn uroe kiamat hana kupeugah. Ka lheueh lôn peugah malam nyoe. Han sép su tatamah mi ngat trok keudeh u likot. Nyang bék neujak fitnah lôn uroe kiamat bak Allah. Na lôn jak bak droeneuh, teutapi hana lôn peugah amanah. Makanya peureulée dakwah. Meunyoe dakwah nyoe hana, meunyoe seruan hana, han tatem peugét-peugét acara lagée nyoe, bagaimana kita bisa mendapatkan berita itu? Nyang gura syedara meutuwah, alangkah cukup banyak ureuëng nyang peugah, tetapi bagi ureuëng nyang salah mantong geuanggap tak bersalah. Celaka syedara meutuwah. Celaka pikiran. Macam modern ureuëng geubri peumahaman keu geutanyoe. Geutanyoe nyang yo teuh kon ata nyang geubri peuyo lé Allah. Artinya na nyang yo teuh Allah Taala geupeugah nyan beuyo teuh. Yo, bak ata jih geubri peuyo droe. Hana yo. Lagée judul nyang cerita-cerita nyang teungoh teujadi lawét nyoe. Kita terlalu takut dengan hilangnya nyawa disebabkan kita berurusan dengan virus corona. Tapi kita akan sangat merasa aman hilangnya kesadaran di dalam jiwa. Lôn ulang tiga treuk syedara meutuwah. Pakon geutanyoe uroe nyoe terlalu takut kalau seandainya itu virus, itu penyakit menyerang kehidupan. Resikonya kalau tidak ada obatan akan mendapati kematian. Sebenarnya apa yang engkau takutkan daripada kematian itu? Tak lebih ureuëng yang terlalu takut dengan kematian, sedangkan dia penuh dengan dosa. Pakon droeneuh yo that keu maté? Geujaweueb lé ureuëng, "Jai that desya ku hai kupike." Man pakon hana taubat syedara meutuwah? Corona ipeumaté nyawöng, kriet lam até ipeumaté iman. Keunong corona, tamong syeuruga. Keunong peunyakét kriet, keunong virus kriet, keunong virus jahé, iuet lé nuraka. Keusoe nyang yo? Teutap yo corona. Teutap yo. Pulang na awak buya-buya. Nyang keunan peudeh honda dan jak keu pula. Hon jak, jak keunan, jak keunan corona na inan bak simpang. Udah kata riwang lom. Malik-malik mawon geudang rata simpang, hana susah. Uroe nyoe, nyoe uroe nyoe nyang tapeugah malam nyoe. Nyoe meunyoe aneuëk nyoe menderita baten ni, nyoe reuloh teumandum. Ilôn malam nyoe berterima kasih banyak kepada mandum hadirin kaum muslimin nyang ka neubantu neuhadirkan awak nyoe keunoe. Nyoe meunyoe lôn jak droe lôn u rumoh, entah sampai kapan baru selesai. Karena ka lôn niet dalam até lôn, lôn hawa lôn. Beutôi-beutôi hawa dan lôn jazam karena nyan perintah. Saya ingin mengikuti jejak Rasulullah. Artinya nyoe teungoh lôn mulai bacut-bacut, neumeudoa beu ék lôn peubuet ubé-bé. Beuamanah, beuistiqamah geubri lé Allah. Nabi pernah berkata, "Yatim, wahai para yatim, jangan pernah bersedih, akulah sebagai ayahmu." Artinya, Rasulullah siap memberi senyuman yang sangat ikhlas kepada para yatim. Leubeh-leubeh nyang yatim syuhada, nyang ayah gobnyan syahid dalam peperangan. Rasulullah geujak seutôt rumoh-rumoh aneuk yatim. Watée woe peperangan, Kadang-kadang meureumpok harta fai, ghanimah, jatah Rasulullah. Nabi neuamanahkan bak para sahabat, geuyue jak intat keu rumoh ureuëng fakir miskin. Artinya rumoh sahabat nyang ka syahid, tapi na ureuëng inong di rumoh. Nyan ureuëng inong nyan fakir miskin. Geubagi sama rata Rasulullah keu aneuk yatim dan fakir miskin. Geujak jok. Pakon? Karena ayahnya telah tiada, suaminya telah tiada. Rasulullah neupeugah, "Wahai para yatim, akulah sebagai ayahmu. Kalian tak perlu bersedih selama aku masih ada. Kalian tak usah kecewa. Aku Muhammad bin Abdullah. Aku ini Habibullah. Aku akan menjadi ayah bagi kalian. Wahai para kaum fakir miskin, wahai para fakir miskin daripada kalangan umatku khususnya, kalian tak usah kecewa. Kalian tak usah berputus asa karena tidak ada pembelaan bagi kalian. Aku ini saudaramu. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesama orang beriman, kita bersaudara. Akulah saudaramu." Rasulullah telah memberi pertolongan. Rasulullah adalah panglima bagi para fakir miskin. Rasulullah adalah ayah bagi para anak yatim. Ilôn berterima kasih nama andai kata hana panitia geujak cok awak nyoe, nyoe meurumoh hana lôn teupat. Maka terima kasih sangat. Ulôn droe hana peureulée berterima kasih kepada lôn karena ka neubantu lôn, lôn lah nyang berterima kasih keu ureuëng droeneuh. Cuman nibak malam nyoe mak, tanyoe ramé-ramé leubeh-leubeh ureuëng droeneuh ureuëng matang. Hana that meupikeran, na tapeugah masalah nyang ka biasa tapeugah. Nyoe malam nyoe neutulông syedara meutuwah. Meunyoe teukeudi panitia bunoe ka lheueh neujak, nyan hana kuteupeue lôn jak lom. Bunoe hana tayue lom. Nyoe na rumoh aneuk yatim nyang teungoh tapeugét Pai Dangse di Krueng Meriam. Baru na péng hanya 20 jutaan. Gohlom trok meu-30 pisang. Peureulée péng daerah 60 juta leubeh bacut. Rumoh ka tamulai péh boh plang. Aneuk nyan sudah mengharapkan punya rumah. Meunyoe inoe bak droeneuh na tapeugét, ipat di peusangan. Artinya karena péng tapeusapat bacut-bacut. Lôn, ayah, ilée nyang ka peusapat-peusapat. Meunan si gurée-gurée laén na si geupeusapat bak acara-acara pengajian. Ubé-bé nyang meusapat, geucok geukirém, sama-sama geutanyoe bantu tabela orang-orang yang membutuhkan bantuan. Nyan ureuëng nyan umat Nabi Muhammad. Kalau Rasulullah masih ada, adakah Rasulullah senang geuh geungieng aneuk yatim dia droe? Adakah Rasulullah senang geuh meunyoe geukalon fakir miskin dalam keadaan menderita? Tidak akan pernah. Adakah Rasulullah akan geubri senyuman kepada orang-orang yang punya jatah untuk membantu mereka, tapi diam seribu bahasa? Wahai para orang-orang yang punya fasilitas untuk membantu mereka, diam kita pada hari ini, itu hak bagi dirimu. Tapi ingat, Rasulullah akan menjadi pengacara nanti di hari kiamat. Adakah kita sanggup mempertanggungjawabkan? Kalau sanggup, lanjutkan. Kalau tidak sanggup, tolong buat perubahan untuk keselamatan semuanya. Kepada mak dan ayah, kaum muslimin, abang-abang meutuwah, bék kriet neusyara meutuwah malam nyoe. Artinya, berharap, lôn berharap. Hai meunyoe le meureumpok, berarti hana le that teumpat payah kuak hue céléng kumita seudeukah. Kon keu aneuk yatim di dayah lôn jiboh. Aneuk yatim di dayah lôn nyan urusan lôn. Ka neujok, ka neujak intat, bahkan na nyang dari Matang. Nyan hak lôn. Lôn ka lôn ikrar, kalian tak perlu sedih. Akulah sebagai ayahmu. Peue nyang peureulée aneuk meutuwah kapeugah. Makanya, karena ka ihôi lôn yah, ihôi lôn abiya, artinya bapakku, ka ihôi yah keu lôn, lôn tanggong ubé nyang mampu. Bajée uroe raya, meunyoe teukeudi mudah biaya, teutap lôn bloe. Peue nyang peureulée lôn jok, ubé-bé mampu. Nyoe tamita malam nyoe kon kawan. Na aneuk yatim dan fakir miskin ipat di Tangse di Krueng Meriam. Malam jih lôn ék u Tangse, lôn jak jok gamba rumoh. Ka lôn yue peugét bak utôh. Nyoe rumoh ka geumulai peugét péng gohlom sép. Man padub abiya tajok malam nyoe. Meunyoe tanyoe malam nyoe di sinoe meunurot lôn kalon, nyoe meuribée ureuëng meunyoe tabileue. 10 ribée sapo neujok péng, na péng malam nyoe di gampông nyoe 10 juta. Tapi hana geupéng 10 juta nyan. Pakon? Karena raya kriet ngon péng. Cit kuturi, mang kupeugah keumangan kukheun. Keu syeuruga meulimpah hawa teuh, kriet pih tanyoe cukup gét tajaga. Sayang teuka hék that tapeulihara ka meuploh thon meunyoe gadôh jih beuki. Sabab geutanyoe nyan ka mangat tamudeb ngon kriet. Kiban biaya droeneuh mita seudeukah, biasa geupeugah meuseudeukah beu ikhlaih. Ilôn nyang paksa-paksa hana galak ku, hana galak neutan neukeudeh asai rumoh nyan yatim lheueh. Kuak preh galak droeneuh. Pajan galak neuh? Ureuëng kriet cupo meutuwah han leubeh geumeuseudeukah bak 2000. Han patéh ci mé céléng, nyoe geupisét péng lam dompet. Meunyo hana meurumpok ureuëng bèk tak maté, han geubi. Pasti geupeugah, "Lakée meu'ah neuh hana péng micah." Peue paléh ureuëng. Nyan bèk neupike kuteunak droeneuh, nyan geulantoe kukheun peue ditalbis ureuëng. Artinya nyan dub ka brat geutanyoe dikuasai pikeran lé syaitan. Keu ureuëng nyang ka ibalot-balot lé Iblih, nyan geukheun talbis. Kiban dipeugah tanyoe lé Iblih? Tapeugah bacut. Lam Quran Allah neupeugah, geubuka rahsia syaitan, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Pasti inoe watée ijak panitia jak lakée péng, watée neuneuk jok ôn 10.000, ikheun lé até teuh. 10.000 tabi. Nyang tabloe manoe, bloe boh. Jipike lé mangat that bak mita péng, 10.000 lawét nyoe, han tateupeue mita pih. Leubeh-leubeh nyoe teungoh corona. BLT pih ka that trép trok mantong. Kriet ku, ipeugah lé Iblih, "Bèk kabi, meuhai péng." Nyan meunyo ka bloe, meunyo ka jok 10.000, meunyo ka bloe boh trek, padum neuk meurumpok. Ipeuingat-ingat ho nyang peunteng, neupatéh Iblih peue neupatéh Allah, peue neupatéh Rasulullah. Malam nyoe buktikan kita cinta kepada Rasulullah. Nabi neukheun, peue neukheun lé Nabi? Keu judul nyoe, ilôn tugaih peugah neupeukabeh teuseurah, hak droeneuh nyan. Sabab na jatah maséng-maséng ilôn tugaih peugah, ilôn tugaih hana patéh tugaih droeneuh. Neupeugah Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsih." Kalau kamu tidak bisa mencintai daku sepenuh hatimu, kamu lebih mencintai hartamu, kamu lebih mencintai kehidupanmu, kamu lebih mencintai anak dan keluargamu, kamu lebih sayang kepada orang tuamu, dan bahkan kepada saudara-saudaramu. Ingat, kamu itu tak beriman, kata Rasulullah. Maka malam nyoe tanyoe meunoe. Soe tasayang? Peue tasayang keu Nabi, peue tasayang keu malée. Artinya sayang kepada harta ataupun sayang kepada Rasulullah. Kiban cara tasayang keu Nabi, Nabi hana lé. Hai, meunyo Nabi mantong na, malam nyoe laju Rasulullah geuteupeue na rumoh aneuk yatim nyang hana meupat éh, malam nyoe Rasulullah geujak droe, geujak gotong royong, geupakat ureuëng tem untuk peugöt rumoh nyoe. Rasulullah begitu sayang kepada mereka. Uroe nyoe Nabi ka hana lé. Mari geutanyoe tacinta nyang neugalak lé Nabi. Tapi meunyo leubeh tapiléh harta, Nabi neukheun, "La yu'minu." Imanmu tak sempurna. Tanyoe berharap syafaat Rasulullah, tapi dalam saboh sagoe geutanyoe kikir terhadap permintaan Rasulullah. Nyan cuma sagai geulakée. Dah hana le pih meuseu malam nyoe tapeugah, 10.000 sapo. Oh, hana Nabi, hana masalah. Tapi droeneuh juga, keuturonan droeneuh na jatah geubalah lé Allah. "Man la yarham, la yurham." Kalau kamu tak sayang kepada hamba-Ku, kata Allah, awas, akan Aku cabut kasih sayang-Ku kepadamu. Meunyo Allah ka geucabut kasih sayang keu geutanyoe, irumpok meulangong teucara meutuwah, hana soe bela teuteungoh uroe kiamat. Nyan keuh jeuet kan? Lam kitab-kitab, lé para ulama geubri naseuhat. Inilah yang dikatakan dengan mursyid. Berbahaya meunyoe péng iduek bak ureuëng kaya kriet. Nyan até papa geuteungoh meuitheuk-itheuk geupinah lé Allah, hana papa geuh nyan, papa aneuk teungoh. Nyan ka lheueh tangieng di lam donya nyoe. Karena harta tanyoe nyan makhluk Allah nyang laén. Bubé lé péng nyang na bak geutanyoe ata droe atawa ata geubri lé Allah? Ata geujok lé Allah ke? Ata nyan makhluk Allah, geutitip lé Allah Taala bak geutanyoe. Itanyoe ateueh nama nyang geugalak lé Allah, di harta tanyoe galak ai beurhot lam péng céléng seumeujid. Lé harta tanyoe galak ai beurhot jih dalam dompet ureuëng gasien. Karena nyan keumuliaan bagi jih. Ijih ingin berbuat kebaikan di, karena makhluk Allah pasti akan meureumpok dengan Allah uroe kiamat. Lé harta tanyoe meudoa, "Ya Allah, neukeubah lôn bak manusia nyang peumurah hati." Tapi, meunyoe iduek péng bak ureuëng kriet, nyan lang-lang teungeut ureuëng nyan. Ipéng, iklik, imarit. "Ya Allah, neupinah lôn bak jih." Hai kupike, ya Allah, uroe malam meuilanya aku, meulimpah brok akai jih. Neupike ureuëng péng hana ipeugah haba? Jeuet ipeugah haba ngon Allah. Ho panitia ci jak, ngon tangieng pai deuh. Tapeugah haba le ju-ju. Nyoe putra kalian jak. Oh, hana si. Jak lom. Aja hana kalakée idin. Barô 800 ribée ureuëng 100 ribée. Peue pasai péng dumnoe. Nyoe ka. Di ureuëng nyoe ladôm geuteupeue tan ka pike, geupike bunoe teuka jak awak droe ka peureulée péng ka na bloe marcun. Ci jak lé, meunyo hana jak, meunyo hana soe jak, kutreun lôn, kuminta ilôn keunoe. Lôn teuka kuminta pahala meunan nyoe. Soe tem jak that? Na ureuëng jak? Ho gurée ka na ureuëng jak? Nyan hana kujak lôn, hana bubu. Ha, nyoe boh, nyoe hana meu'en-meu'en, hai tameukra lé, kupeuneuk tameukra lé umu teuka 40 thôn. Lôn sang ka meuninggai teuh. Nyoe teungoh takarat bacut-bacut. Oh, neukheun lé ureuëng droeneuh, kiban Nabi geuminta seudeukah geupaksa-paksa geutanyoe. Meuikhlas teuh tan. Cupo, na pahala kon bak ikhlas itu. Ureuëng ikhlas geubri pahala lawan kriet, tanyoe kriet desya lawan kriet na meurumpok pahala. Hana soe jaweueb kah? Hai macut, keunoe neueu lé bèk tinggi-tinggi. Ha. Nang keujeuet droe ku sabe kupeugah nyoe kan lé ureuëng Sirul Muhtadin lam kawan nyoe. Beuet ka 6 thôn sapo, kitab 4 boh sapo ka tamat. Kriet lagée gohlom neujak beuet. Peue beuet bak meudan droeneuh? Meunyoe kriet mantong lagée thot, berarti nyang ka tabeuet gohlom jeuet keu buet teungku. Aléh pih rumoh bèk meu-u nyoe neuteu'oh, keu soe tajok, ka meuteuntée keu ureuëng nyang beutôi-beutôi peureulée tabri. Ha, ci jok, ci jak lé nyang malam nyoe cit jai meurumpok péng. Yakin ku ilôn, awak Matang kon bansa kriet. Kon biek liet awak Matang. Ureuëng Bireuen geutanyoe teungku. 100 ribée nyan ka biasa bak mata teuh. Boh 100. Ha? Tanyoe 100 ribée tapike that. Man saboh rumoh ju tajok pasai 100 ribée. Nyoe na ureuëng teupeh dah. Nah. Oke, maaf. Ha? Jadi, na meunoe. Lawan kriet huköm jih wajéb. Peugadôh kriet geubri pahala lé Allah. Ikhlas kadang sunat, tapi lawan kriet wajéb. Bak talawan kriet akan geujok pahala lé Allah. Na pahala mantong. Horot, taniet tapoh kriet, bék cinta kepada dunia. Ai, ya. Bék tajam-tajam that kajak, beugöt kajak. Ah, geuh hana ikhlas keu kah. Péng gob kajak cok dan ikhlas keu. Ha, jak peuduek beutreb-treb nyang hana gohlom geujok bék kaminah-minah. Ngat tatupat pat ureuëng kriet. Idroe bék salah kirém linto barô ndre. Irumpok deuk aneuk-aneuk gob salah meulintée. Ha, meunyo hana geujok bék kaminah-minah. Meunyo geujok diet kayue tamah. Peuduek beutreb-treb ikeue ka jaga bék gadôh ata nyang kana. Sabab péng-péng céléng seumeujid kumah ilée nyoe, peue tapeugah. Goh ka, nyan ka muphom. Sigoe treuk lôn peugah kepada kakak-kakak nyang droe na aneuk yatim di rumoh, mak-mak lôn, bék gundah-gundah neucupo meutuah. Insya Allah, bak neusaba nyan akan geupeuamphon desya lé Allah. Dan kepada adik lôn nyang ka rayeuk-rayeuk, hai bunoe lôn kalon na nyang ka rayeuk, baik nyang agam dan nyang inong, artinya ka muphom dengan keadaan. Wahai adik-adik sekalian, kalian tak perlu menangis. Hana peureulée bersedih. Ha, jadi meunyo teukeudi takli nyan akan membawai kepada gundahnya orang tua tanyoe di alam barzakh. Meunyo tanyoe beutôi-beutôi merasa kehilangan, doakan ayah bundamu, doakan mereka semoga diampuni dosa oleh Allah. Ha, bék momo, bék klik-klik, bék mubayang-bayang, paki meunyo ayah lôn tuwoe, bék kadang-kadang nyoe dong tuah, hai kupike lôn. Jadi, meunyo peugah-peugah masalah nasib aneuk yatim lôn kali kurasa, di pon ka jeuet brat lôn. Na lôn rasa yatim, na lôn peutimang adoe lôn yatim, dan uroe nyoe lôn meuudeb di dayah memang ngon aneuk yatim. Bermacam tingkah mereka. Tabi eungkot mangat, hai pajoh malée. Kon malée keu eungkot, ingat keu mak ngon keu adék. Kareuna ipeugah, "Abiya bék neupaksa kamoe pajoh eungkot. Pakon aneuk meutuwah han ka pajoh hék kubloe. Teungoh-teungoh malam kuwoe jak mita seudeukah keu awak kah, kubloe eungkot keu awak kah, pakon han ka pajoh. Peue hana mangat ata lôn mita?" Kon Abiya, adék lôn di rumoh hantom ié eungkot lagée nyoe. Han reuloh jantong lôn nunggu. Brat. Até lôn bloe bajée barô han item sôk, icok bajée, imat, ingieng, ikhém, ikubah lom, sayang keu bajée. Nyan ban rupanya kehidupan aneuk yatim. Meunyoe biet iklik ingu, malaikat geudam geutanyoe. Malaikat akan geutanda geutanyoe, geulapor bak Allah. Maka berbahaya, syedara meutuwah. Meunyoe tapeubiyeu gob dalam susah, Allah Taala geupeususah geutanyoe sehingga hana ubat. Maka, melalui dengan kehidupan nyang tanyoe alami lawét-lawét nyoe. Kita bisa mengambil hikmah besar daripada kejadian musibah yang sedang kita rasakan sekarang. Bermacam-macam cobaan hari ini tak pernah menghilang. Hana habéh-habéh, Bu. Geutanyoe dari phon damé nyoe di Aceh, tapike watée ka damé ka seunang. Rupanya kon, Bu. Meutamah susah. Sabab na ureuëng geukheun uroe nyoe, mangat prang lom. Pakon, watée geungieng maksiet rata sagoe, sang mangat bri musoh budé. Nyan lé ureuëng nyang sakét até geuh watée geungieng teuhadab ureuëng peubuet desya. Lagée nyoe teungku, nyang taneuk peugah peue? Mangat, na nyang hana mangat. Inilah dunia, karena dunia tak sempurna. Oleh nyan, ah watée ka lheueh damé, perdamaian ka terjadi, alhamdulillah. Allah Taala memberi ketenangan kepada geutanyoe, geucabut ketakutan, tapi neugantoe lé Allah dengan hal yang lebih mengerikan. Iteungab budé di ék laôt. Watée iteubiet aneuëk budé, maté ureuëng ék tabileueng deungon aneuëk jaroe. Tapi, iék teuntra Allah dalam jangka 15 menit, hilangnya nyawa 350 ribu nyawa menghilang dalam sekejap. Itulah kekuasaan Allah. Dudoe neupeuseunang bacut lé Allah. Ka damé. Keu soe nyang seunang damé? Keu ureuëng nyang na keuluwarga geuh mandum. Tapi bagi ureuëng nyang musibah keuluwarga, damé ka, tapi aneuëk yatim duek. Nyan aneuëk miet nyang ka syahid yah, lé aneuëk miet nyang ka meuninggai ayah, memang takdir Allah. Allah memilih kematian dengan caranya. Insya Allah keluarga sanggup bersabar. Tetapi di saat kita tersenyum dengan perdamaian, ada orang yang menetes air mata karena orang tuanya sudah tak tahu di mana rimbanya. Na masalah. Lé ureuëng nyang hana meuninggai keuluwarga geuh ngon sabab konflik, perdamaian, ada senyuman bagi orang yang melihatnya, yang merasakannya. Tapi tak semua orang mendapati kebahagiaan dengan perdamaian. Kenapa? Karena hari perdamaian itu identik dengan musibah. Perdamaian yang tercipta karena musibah, Allah Taala neubri air bah menuju keunoe dalam dunia. Iék ie laôt keunoe bumoe. Lôn sendiri syedara meutuwah nyang terhitung meusidroe hana meurumpok cit, 54 droe keuluwarga ayah lôn menghilang dalam 15 minit. Adakah perdamaian nyan kesenyuman bagi lôn? Silapék ngon mangat taseumeubeuet, ngon mangat tabeuet, seunang. Tapi até lôn kalon keuluwarga lôn ka hana lé, na nyang tinggai yah ngon mak ai ka meuninggai, janazah pih hana meurumpok, tinggai yatim piatu ikeue mata lôn, saya bersedih. Artinya beginilah dunia. Ka dudoe-dudoe teungku na beurita, geutanyoe na bahagia ukeue, bék lé that meudeurita, na otsus teungku. Na dana otsus, artinya dana yang diberikan oleh pemerintah untuk mempercepat bantuan supaya angka kemiskinan. Nyan pu. Kuih ka manyong. Ha, apa jok, jok ni peugah-peugah. Ha, jok, jok peugah-peugah. Kupikir keu ureueng syik ka bagi. Nyang ka bagi keu ureueng syik beuna geulong. Buet jijok je lé. Ka rata mandum, bèk na nyang tinggai, jok rata. Ha, ci jok. Keumah aneuk yatim hana payah tajok likot tu. Kawan nyoe meutai lé. Hanjeuet meusapat teungku, donya ngon akhirat hampa nyang meusapat, malah keu aneuk miet. Nyoe adik-adik nyang ka mendapatkan putra nani bacut makanan, nyoe bèk dawa-dawa, bèk enteuk ikah na goe timphan ilung hana goe. Ha, bèk karu-karu, ha. Ha, jadi bèk mengganggu. Ha, meunyo ka seuleusoe, alhamdulillah, meunyo gohlom jijok bagah. Ha, bèk leng-leng ureueng ikeue teuk. Ha, hana mangat taeu. tazakka. Setelah ata nyoe terjadi, rupanya na mantong nyang tersakiti, Teungku. Nyoe kon menghasut. Lôn jak malam nyoe lôn keuneuk jak peugah, ureuëng droen bék termakan dengan berita hoak, artinya berita fitnah yang tak pernah kejelasan sumbernya. Nyoe uroe nyoe tanyoe dalam susah, masalah macam-macam. Gohlom habéh masalah nyoe, ka trok masalah laén. Gohlom trok masalah laén, ka geubri laén lom lé Allah, ka meulapéh-lapéh. Meusaboh gohlom glah, syedara meutuwah. Rumoh aneuk yatim gohlom seuleusai, rumoh fakir miskin gohlom seuleusai. Rata Lungkiek gohlom gét béreh. Gampông gét memang gampông nyang le aneuk yatim. Gampông brôk juga bak gampông nyang le aneuk yatim. Meunyoe gampông ramé aneuk yatim, aneuk yatim nyan ék ikhém sabe tiep uroe, nyan gét that gampông nyan bak Allah. Ahli gampông nyan dalam rahmat Allah. Tapi meunyoe lam gampông na aneuk yatim, tapi aneuk yatim nyan deuk-deuk droe, nyan gampông nyan dalam murka Allah. Ini Nabi ka lheueh neupeugah. Alhamdulillah, kita berharap dengan ada hal yang lagée bunoe tapeugah, terselesaikan masalah, tapi sampai dengan hari ini belum ada titik kejelasan. Kenapa? Rupanya tim sukses gagal menyelesaikan masalah. Alasan lagée bunoe nyoe, karena pondasinya kon agama. Sehingga nyang geuseumiké lé ureuëng nyan kon ata nyang geupeurintahkan. Geupike buet nyoe han meudaleh deungon agama. Hai, agama keuhidupan beuh, hana buet dalam donya nyoe nyang hana roh keuteuntuan agama. Apapun itu, Allah ka lheueh neupeugah, ubena peurbuatan mandum na dalam Al-Qur'an. "Inna khalaqnakum wa ma ta'malun." Lôn nyang peuna gata, hai manusia, dan Lôn nyang cipta buet gata. Uroe nyoe mak meutuwah, gohlom seuleusai masalah tapeugét rumoh, ka trok laén lom, trok musibah laén lom, trok corona. Nyan corona nyan pih ubena péng otsus ka abéh ngon iji mandum. Meuhai that corona. Jadi biaya untuk rumoh duafa terhenti sedikit untuk menangani COVID. Man nyoe paki, kiban cara meunyoe tanyong bak lôn, kiban cara teuma biaya ngon seuleusai. Lôn hana lôn tu'oh peugah untuk selesai, karena saya tidak punya kekuasaan untuk menyelesaikan. Yang memberikan Allah, yang menyelesaikan juga Allah. Maka hai mak meutuwah, hai abang meutuwah, ketahuilah cara menyelesaikan masalah mesti dengan cara yang neupeugét lé Allah. Saidina Ali lebih paham dengan masalah. Akhirnya Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Hana cobaan, hana musibah, hana susah dalam donya nyoe seubeutôi jih. Karena Allah geucipta geutanyoe dalam dunia kon untuk geuzalimi, tapi geubri keuseumpatan oleh Allah untuk memilih mana yang terbaik dengan geutanyoe. Artinya, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Allah ka lheueh neupeugah, "Lôn peuna gata tatinggai dalam dunia. Donya Lôn peugét keu gata, gata tinggai dalam dunia. Tapi gata, hai manusia, hana Lôn keubah dalam dunia," geupeugah lé Allah. "Dunia Aku ciptakan kepadamu, kamu bukan Aku ciptakan untuk dunia, tapi kamu Aku ciptakan untuk akhirat. Cuman Aku lahirkan kamu di dunia." Nyan sama teungku lagée ureuëng peugét bot. Bot geupeugét di darat, tapi teumpat bot ideh i laôt, syedara meutuwah. Geutanyoe geupeugét lé Allah Taala dalam donya, teumpat geutanyoe ka lam donya. Tanyoe geugeuneuk mé lé Allah keudeh u akhirat. Dunia tinggal di dunia. Yang kita bawa hanya ad-dunya mazra'atul akhirah. Apa yang kita jadikan sebagai bukti kedatangan tanyoe uroe kiamat hanya amalan kebaikan. Tanyoe na harta, bawalah harta itu mendampingi tanyoe hingga ngon uroe kiamat. Tanyoe na kekayaan, bawa harta nyan untuk mendampingi geutanyoe dalam kematian. Artinya, ubah itu benda menjadi pahala yang bermakna bagi geutanyoe. Saidina Ali ka lheueh neupeugah, hana teujadi musibah lagée nyoe macam, keucuali desya geutanyoe sudah teulalu brat. Ma nuzilal bala illa bizambin. Hana treun cobaan, hana treun bala, keucuali desya sudah teulalu banyak. Keuzaliman di mana-mana. Tanyoe uroe nyoe saling membenci, Tanyoe uroe nyoe cukup sukar untuk memberi maaf kepada ureuëng laén. Meunyoe ka sakét até nyan han takumat. Bahkan rata rumoh uroe nyoe na desya. Ramé ureuëng nyang buka aurat, ramé ureuëng nyang hana seumayang, bahkan desya besar yang sangat besar juga ada. Nyang teuh desya nyang sangat besar, tarkul ta'allum kabirah, termasuk desya terbesar dalam dunia nyoe, desya kita meninggalkan menuntut ilmu agama. Aman masyarakat ngon hana jak beuet. Han udeb majlis taklim dalam gampông, nyan tanyoe taundang, talakée tulông bak Allah, beugeutamah lom bala nyang kana. Nyang kana han ék tajaga, nyang kana han ék lé taba, mantong talakée desya nyang laén syaram dua. Man kiban cara tapeugadôh bala nyoe. Nyoe corona nyoe teungku desya. Desya nyang tanyoe lakukan. Beurubah desya nyan menjadi virus. Artinya virus kehidupan. Penyakit-penyakit yang tanyoe rasakan, nyan karena kesalahan-kesalahan yang tanyoe lakukan. Keunong penyakit macam-macam bak badan teuh. Mungkin na salah makanan yang tanyoe makan, ataupun salah minuman. Karena dalam Al-Quran ka lheueh neupeugah, "Wa'kul halalan thayyiba." Makanlah yang halal, lagi dapat menjaga kesehatan tubuhmu. Mungkin tanyoe na tapajoh makanan nyang han itheun lé tuboh, hana pernah tatanyong bak dokto, darah tanyoe peue makanan nyang han jipajoh. Leungkap teungku dalam Al-Quran. Man kiban cara tapeugadôh ata nyoe, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh bala nyoe, han gadôh musibah nyoe, meutamah na, keukureueng hom. Bahkan meunyoe meutamah ka teuntée, barô gadôh, meunyoe taneuk beuet musibah nyoe beugadôh, maka hentikan kejahatan. Bertobatlah terhadap kesalahan. Hanya dengan cara tobat nasuha, semua penderitaan akan segera neucabut lé Allah. Bék lé tameupeusalah-peusalah teungku. Bék lé tameuzalim-meuzalim. Nyang jeuet keu desya tameudoa bak Allah. Bék lé lôn tanyoe ureuëng peubuet. Nyang ka tapeubuet tatobat ubagah. Uroe nyoe bék na cara geutanyoe tapeusalah nyoe, tapeusalah jih. Bék neutudoh nyang kon-kon, bék neupeugah nyang hana-hana. Tafitnah nyang han ék teutanggong jaweueb desya tanyoe deungon Allah. Berita yang ada di media belum tentu benar semuanya. Bék beurang-beurang kaho. Nyoe uroe nyoe corona gohlom gadôh, ipeugah kana ubat, meutamah susah daripada gohlom trok jih. Idroe tapeugah meunoe, idroe keumiet isuntik corona, miet teukeudi corona, bah corona keudi nyang bék ivaksin ku. Pakon ipeugah lé tijih miet ivaksin nyan lumpuh teuh. Soe peugah lé? Nyoe na berita ku. Ipeugah bak Facebook, ka irot babah geucupo nyan. Pakon gara-gara ivaksin, meuisuntik gohlom kiban irot. Igak nyan keunong stroke thon 74. Gohlom trok corona cupo. Nyan biarkan peugah ata nyan gosoe yue, hana soe-soe pih. Hana urusan lôn ngon ata nyan. Cuman lôn peugah, kita berharap nak meudeh geutanyoe meunoe taharap cara meutuah. Lé pemerintah yang berkuasa dengan titah amanah nyoe, lagée yakin geugeumita vaksin, meunan beuyakin bak geuvaksin peue-peue laén. Nyoe untuk mita ubat corona hana di Indonesia, u Cina geujak bloe. Untuk peunyakét até meusidroe hana soe peuubat. Han puléh teungku. Boh ka cupo droe meunoe, idroe sakét neuh, kok brat sakét. Sakét neuh nyan gara-gara lakoe droeneuh geumeukawen laén. Icok lé ureuëng imé u rumoh sakét kok meuhai. Ubat sineuk 1 juta. Susah sakét droeneuh gara-gara lakoe neuh meukawen laén. Ibi ubat sineuk 1 juta. Ék puléh neuh. Pakon sakitnya tu di sini kan? Nyoe nyang payah peuubat. Keupeue jak jok ubat nyan keu geutanyoe? Ilôn adak hana ubat pih hana peue-peue. Bah maté ku keudeh. Meunyoe hana lé lakoe ilôn hana peureulée udeb lé. Sang-sang ilakoe nyan kan? Hana dong peugah pih meuhai. Padahai teuh na i rumoh mita usit. Geumeukawen laén salah. Itanyoe pih han ék tapapah lé ka tatiek-tiek boh lakoe bak jameun jaga teungoh lagée lakoe lawét nyoe tu. Até geuwoe u rumoh hai tem lalée geukheun lé buet meugah mita treuk cit. Hai tawoe u rumoh maséng-maséng ju. Nyang geuwoe nyang awai-awai keudeh geuwoe, tanyoe tacok keunoe ju. Na meudeh kon tapeugah haba meusiat, pane neuwoe bui. Pat hék, na hék neuh, pat urot, na grah neuh, pu ié neujép, walaupun tacok ié lam kulah. Hai nyan nyang na mudah. Tapi karena hana basa-basi, Tapike lé lakoe tanyoe, siah miyueb lé keu inoe rumoh nyoe. Geubeudôh geuh ka mita keuteunangan droe geuh. Nyang ka jeuet na lakoe meu'en chip nyan hana salah lakoe mandum, kadang-kadang salah peurumoh. Oi lôn hana meunan Abiya, ah, berarti lakoe droeneuh nyan ka meubalek. Peue ka meubalek, ka meubalek aliran. Karena meunoe, takalon ureueng meubalek ngon hana meubalek kan, api lagèe nyoe ipeugöt. Ka meunoe api kan. Ureueng normal nyoe meunoe cara geuh api. Tapi meunyoe ka pakat ngon api meunoe, nyoe ka meubalek. Nyan berarti ulèe hana warah lé. Bukti jih api ka singoh geumat. Nyan meunyoe ka pakat mat api meunoe, nyan ka bermasalah. Putra masalah, neujak tanyong bak ureueng mat. Ipeugöt api nyoe lagèe nyoe tupat, pakon meunoe nyang geungieng? Berarti kan na nyang meubalek ataupun bumeunan cara ngieng. Nyan hana normal lé ngku, karab-karab pungo. Bèk pungo lam donya bang, han lam rumoh sakét, nyang kana gohlom puléh. Desya tu. Nyoe uroe nyoe desya nyang le. Nak mandai kata lé pemerintah yakin geuh bak geujaga rakyat lagèe yakin geupeuubat masalah corona. Geujak jaga, geujak lét, geujak mi sosialisasi bandum dalam masyarakat. Lagèe geujak arahkan ureueng geuyue pakai ata nyoe. Nyoe masker geupakai, meuupat hana soe tham. Lam masker geumeuupat ureueng. Tapike hana geumeuupat, padahai kon ka tutôp igoe. Nyan awak YouTube geuupat. Nyoe hana soe tham. Uroe nyoe puléh nyoe jih hana lom puléh. Han puléh, syedara meutuwah. Tapi bèk tapeusalah pemerintah mandum, igat nyan pih han geurumpok jaga. Tajaga ju sabe keudroe-droe tabajoe-bajoe sapo. Tapeuubat ju droe tabajoe-bajoe sapo. Insya Allah, corona nyoe akan kalah meunyoe tatem lawan. Kiban cara talawan? Bèk lawan ureueng. Ureueng kon corona, corona lawan. Kiban cara talawan? Bèk tapeuyö droe teuh. Sigoe-goe tajak lam jurông, pat keu corona, keunoe kajak siat keunoe. Tapi bèk toe-toe that, jaga jarak tapeugah. Oh, meunyoe toe pih keunong-keunong nyoe treuk. Uroe nyoe nyang peureulèe geutanyoe jaga imun. Imun, kesehatan tuboh. Nyang dibutuhkan lé tuboh tanyoe adalah punani energi-energi nyang gèt, ipeureulèe lé tuboh vitamin. Cara hadapi corona tok dua nyang peureulèe. Kong iman, bèrèh imun, insya Allah corona menghilang. Dan bèk teukeujot-teukeujot that, bèk beuhe-beuhe that pih. Bèk entrek singoh idroen ka neupeugah. Idroen hana yö kuli. Pakon geupeugah lé Abiya hana payah tapeuyö droe teuh. Nyan meunyo sakét nyan dilèe lôn. Sabab peunyakét nyoe nai. Beutôi na ilôn ka lôn kalon ipeuleumah lé ureueng nyang memang keureuja ureueng rumoh sakét. Lôn tanyong hai, kiban ilée meunyo keunong virus nyan kiban? Kiban hi ureueng teukeunong? Ibuka treuk, ibuka api, ipeuleumah paru-paru. Sabab jih jai seurang paru-paru. Nyan peunapasan, meunyo ureueng tuha-tuha, peusoe-soe keudeh. Meunyo teukeudi kiban rata peugah, bak adat, han ék geupeutheun, bak adat. Tapi umu bak Allah. Watèe geupeuleumah poto bak lôn, nyoe Abiya kasus. Nyoe kasus pane nyoe? Nyoe peue ata di luwa Aceh, peue ata di Aceh? Rahasia, nama dirahasiakan. Di Aceh nyoe Abiya. Nyoe ban puléh, ban geuteubiet mantong. Tutôp. Beutôi-beutôi gadôh. Gadôh nyan virus nyan, meulindé-lindé paru-paru geuh. Nyan meunan keujadian. Berarti na. Man kadang-kadang, itanyoe bèrèh deuh. Hai peue bèrèh? Tacuma tok dari poh 8, poh 12 tawoe. Nyan ipe corona hana kupeue. Keunong cangkôi bak utak hai rupa thèe. Iji corona nyan biasa jak cok ureueng beu-o seuien. Eh? Nyan ureueng-ureueng beu-o seuien nyang meunumpah galai. Nyan kai kira ladang empuk. Nyoe uroe nyoe na cit peunyakét laén nyang bahaya-bahaya tu. Tetapi nyang gura teungku, nyoe keuh nyoe donya nyang keuneuk peugah. Maka tamohon bak Allah, bèk teulalu takot geutanyoe tameulindong bak Allah. Peunyakét nyan geucipta lé Allah. Berarti tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka kupeudeh, ka jeuet neupuwoe." Han geupuwoe lé Allah, meunyo tanyoe mantong dalam dosa. Apapun jenis dosa, hentikan. Apapun jenis kezaliman, hentikan. Baik dengan masalah dosa keluarga. Kita jangan suudzon kepada orang lain karena itu dosa. Meunyo teukeudi ka keunong peunyakét até, nyan ubena peunyakét laén teungku akan lahé keudroe bacut-bacut. Ureuëng dengki, nyan meunyo kon stroke, tinggi darah. Tanyoe masa ka ék mantong goe. Nyang ék mantong goe, nyang hayut geutanyoe. Nyang bloe mantong goe, nyang susah geutanyoe, lé ureuëng po mantong, hana susah. Tanyoe ka han deungoe tai pane péng, nyan pasti ata sijih, nyan pasti ata iju, peue keu jih na mantong, peukon keu lôn hana, ka meunoe ka meudeh. Dengki, nyan hana treb mantong ureuëng, nyan leubeh parah bak corona. Corona na sitheun 14 uroe nyan keunong. Keunong corona, masa jih nyan dikuasai tuboh ureuëng 14 uroe. Meunyo keunong peunyakét dengki tingkat tinggi, maté ureuëng lam detik. Ha, ureuëng nyang don jantong keunan. Pakon sakét nyan? Jantongan. Pakon jantongan? Lakoe lagi meukawen laén. Ataupun peurumoh geuh ka icok igob. Nyan meunyo ureuëng hana bereh, meunyo ureuëng hana kong iman geuh, han geudong bak takdir Allah, maka berbahaya. Han meuninggai, stroke. Berarti kan na sit peunyakét. Leubeh rayeuk anggô. Dan meunyo teukeudi duek peunyakét takabur leubeh bahaya lom, peunyakét ria, peunyakét ria nyan raya lom. Uroe nyoe tanyoe taci peuubat, nyoe tameuubat ngon Allah Taala beudeukat. Butô tanyoe ngon Allah, insya Allah pasti geutanyoe akan seulamat. Pasti geutanyoe akan sangat mudah neubantu geutanyoe, neuarahkan dalam kebaikan di Allah. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh ka na cara droe teuh. U rumoh sakét tajak. Tapi dang-dang trok u rumoh sakét ka na ubat inoe gampông ku. Ka keunong ureuëng seungka nafah. Idroe ku beureujeih kungieng. Ureuëng nyang keunong peunyakét seungka nafah, ureuëng keunong peunyakét peudeh até, bahasa Indonesia hana kuteupeue, hana kudong kheun. Na peunyakét geupeugah peudeh até. Nyan peue ubat, hana geumé u rumoh sakét ilée. Geujak ngieng ujong bau, teuh bau nyang mirah kulét, geucok nyang riek saboh, geutot beuangoh, geucok tapéh, geupasoe lam cupé, geucok sira lhée aneuk, aneuk jaroe, geucok abée dapu lhée aneuk, aneuk jaroe bak ujong jaroe, geupeuduek keunan, geuboh ié, geukayée, geupeujép meudua lhée uroe, meunyo kon puléh ka geumeuninggai, nyang rumoh sakét hana geumé ilée. Ureuëng seungka nafah, geurajah beureujeih. Geurajah nyoe. Abéh hayat geukheun. Pakon? Sabab ijin nyoe jeuet sipeuseungka nafah ureuëng. Leubeh-leubeh ureuëng nyang ka seungka-seungka awai. Nyan hana teuh peugah abéh. Artinya mantong le that hai. Nyang penting tanyoe beurôh dalam kategori ureuëng bék beuhe ngon peunyakét. Bék ulok-ulok tanyoe ngon peunyakét. Takot-takot keunong seurangan treuk, óh watée itumé tanyoe lé peunyakét, nyan geukira tanyoe bunoh diri. "Wala tulqu bi aidikum ila muhlikat, ila tuhlikat." Jangan engkau campakkan dirimu dalam kebinasaan. Itanyoe uroe nyoe, peunyakét ka taundang, lam gampông hana lé geutanyoe royong geuh. Lam Islam taroyong geuyue. Uroe nyoe, luwang ikeue rumoh droe geuh, meunyo hana itreun péng, han geutem peugleh. Padahai, seupôt barô, ulée seudong, tucoe geuilét, tapi han geupeugleh lé. Nyang ka lapor bak geuchik, "Hai geuchik, peue lom? Peue neupreh meuteun ngon boh? Pan ka uteuen raya that, ikeue rumoh lôn hana neucah goe. Ma rumoh droe peue kucah ilôn? Ma peue tugaih droe geuchik?" Berarti ka rayeuk tugaih geuchik, trok bak cah naleueng keu rumoh gob. Meurasa ka na sigoe rôn taroyong masalah. Diarahkan lé pemerintah, gotong royong bersama untuk ngat gadôh bakteri-bakteri lam gampông. Jak semprot gampông. Jak semprot gampông bu. Lam kama manoe disemprot. Meulimong dan malée, trok bak WC rumoh tanyoe rumpok ui gob. Ureuëng jameun hana meunoe buet geuh. Uroe Jumat ka geutanyoe royong geupeugleh julu. Baroe hana taroyong masal lam gampông. Idroe kupike ka beureh lom gampông. Lôn telepon keuchik, beureh gampông tanyoe keuchik. Thang nyan ka idong beuet lam gampông nyan ka meuhi teurara. Kiban ya? Kon lôn kalon ramé that ureuëng gotong royong, tuha muda, hana cangkôi, hana parang, trok ngon tukok, trok keu tukok geupeugah geulantoe lham. Pak ya, hai kungieng rata sagoe tu. Oh, nyan boh seureutoh ya. Rupanya saboh rumoh seureutoh. Tuléh nan untuk gotong royong. Nyang meuhana geutuléh nan lé keuchik untuk gotong royong, bungéh geuh, pakon han meurumpok péng. Nyoe modern-modern ureuëng tu. Bah beujicok keudeh lé taun. Peue watée nyan ureuëng ah. Cuma nanggroe-nanggroe muphom jam that. Droe keudroe teuhai taurôp, dumpue tanyoe masalah ngon gob. Geutanyoe ureueng Aceh teungku bèk tapreh, bèk tapreh masalah. Geutanyoe na masalah droe teudum. Memang ka teubiasa, hai sabe tapeugah meunoe ku. Boh peue susah that keu peunyakét. Geutanyoe inoe i Aceh, kon le ubat geukeubah lé nèk teuh. Ilôn até manyak lôn beureuji, itimoh bara tica. Nyan hana geujak mé ubat, hana geujak lakèe ubat antibiotik. Peue cit, geucok sudok, geulawok ngon bu su'um, geuikat jaroe, geupleue. Ubé raya taklik, boh-boh tica icok pulang. Boh-boh tica jeuet keu boh cangguek ilmu. Mubah, teungoh beungoh ka jeuet taplueng lom. Óh lheueh nyan iduek biréng, iduek boh keuéh nyang pat bak gitiek. Nyan peue geupeugöt? Geuyue gampét, geuaweuek nyang geugusuk ngon bu su'um. Tapeugah han ék tutong, berarti ka puléh. Nyan cara ureueng jameun, hana geupiké panyang-panyang that, that buet laén. Meugeuluntie mata lôn. Nyan lôn kupeugah ceurita droe ku, meugeuluntie mata, hanjeuet tableuet. Nyan geuluntie nyan virus. Putra virus, kumeun-kumeun nyang na dalam mata, ka iduek bak ruweueng bulèe. Akhirnya kumom, nyan meuri ju ureueng beu-o seumayang. Hana tom tui seumayang nyang rhah muka meukaleuh ndeuek. Ureueng jameun watèe keunong geuluntie, nyan kan geupeuubat ngon. Geumé u likôt moh, geungieng pat lampôh nyang soh, nyang meuhi meujén angén. Geucok tumoe nyang le asab, seb mai geupeusadua. Han puléh siteupot, lhèe seupot. Han puléh lhèe tujoh. Sa ka bleuet geukheun. Kiban taneuk bleuet jipoi teuma asab lam mata. Tapi nyan keu ubat. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Ho na Teungku Beurandeh, cok. Ya kan? Keu Teungku Beurandeh geuyue cok kan? Berarti lôn baroe jih teuingat ku. Teungku Beurandeh buet peurara-peurara geuluntie. Tapi ka puléh teuh Teungku. Nyan lé ureueng jameun lagèe nyan geupeuubat. Mutah cirét han geumé u rumoh sakét, ureueng mutah cirét nyan sigohlom geumé u rumoh sakét, geurajah ilèe. Ék ka iteubiet lam babah, mantong geutrép keumulian, bacut treuk. Artinya, geumeudoa ilèe bak Allah. Doa, obat yang paling kuat, yang paling mujarab adalah doa. Ikhtiar tanpa doa sama dengan kamu takabur kepada Allah. Berdoa tanpa berobat, maka kamu kebodohan, geupeugah lé Allah, melalui dengan syariat. Geutanyoe usaha beuna, sabab geutanyoe kon aulia Allah, biasa-biasa mantong. Dan bèk beuhe-beuhe that. Nyan até brat that beuhe musibah ndre. Hana payah jak teh jih peunyakét. Ka lheueh geuteh-teh lé ureueng awai. Hai Aceh beupeue tapeugah, darurat militer, meurusan ngon aneuk budé, lé ureueng Aceh gohlom that geuteumiking. Di darurat militer, ureueng nyang teken darurat na. Ka jadeh teken darurat lé Ibu Mega watèe nyan. Nyang bak ijak keunoe jak klik ubé raya, lé iwoe keudeh teken ju. Idrop that sakét até ku jih. Tapi ka kupeumah bèk desya. Kon yot bèk desya. Gét that ingat ku payah jruek. Ha? Ateueh teupal payah. Tok salah jih. Nyang kayém nyang meurumpok ngon jih, tapi-tapi hukuman jaroe ku. Watèe darurat, ipeugöt pengumuman, mulai enteuk malam, jam 9 malam, jam 21, jam 21, jangan ada yang berkeliaran, jangan ada yang keluar rumah. Kalau ada, tembak di tempat. Trok beurita nyan lalu dia gampông. Oh, ka darurat. Ka jadeh, ka. Kiban mangka, ipeugah nyang teubiet lheueh meugreb, 'et poh 8 batah, 'et poh 9 teulat that. Meunyoe wét-wét poh 9 malam watèe, itimbak. Soe peugah? Hai ka ipeugah meunan. Ka-eu ilèe. Geu-eu ilèe. Itimbak, geu-eu ilèe. Kiban preman ureueng Aceh. Inék tanyoe jameun ukuran beuhe teungku. Na neutu'oh geuransang ureueng Aceh. Mato tang ngon parang geulit. Nyan até prang Beulanda imé mato tang, inék tanyoe parang ina bak jaroe ngon parang geulit. Boh parang teungku, peue geujak tak mato teng. Na mumang ilham teungku. Nyang keujeuet dari jameun kon i Beulanda ipeugah Aceh pungo. Kon pungo teungku, brat. Trok bak aneuk cucoe ku uroe nyoe. Ureueng Aceh sapeue hanjeuet kureueng sabab bansa teuleubeh. Trok beupungo beuleubeh geuh nyan. Nyan meunyoe dawa ureueng lam keudè kupi. Peue kah? Ka lôn paké ngon lôn. Ka neupeugah droe keu pungo. Dub na pungo kah, nyak kusipat pungo lôn. Pungo han geutem meunyeurah, nyai bangsa geutanyoe. Beres di teungku. Jadeh darurat, jadeh itimbak, jadeh meuninggai. Trok beurita lom, peue itimbak, kiban meuninggai. Bèk tajak keunan, tajak keudeh. Ureueng Aceh pun hai geuduek babah thon. Tapi lé geutanyoe tamohon bak Allah, masalah nyoe beubagaih seuleusai. Kiban cara seuleusai? Ngon tataubat. Taikuti jejak Rasulullah beubeutôi ngon cara tajak beuet, dan lé tanyoe nyang seumeubeuet, teruslah geutanyoe tingkatkan pemahaman akidah kepada masyarakat umat Nabi Muhammad. Insya Allah pasti akan selamat geutanyoe dunia dan akhirat. Mak meutuah, teungku banmandum, kesalahan nyang tanyoe lakukan terlalu besar, dosa geutanyoe rayeuk, tataubat bak Allah. Le that sembahyang nyang tatinggai, maka takada, takarat beujeuet di mana kesalahan-kesalahan, pengkhianatan yang kita lakukan, baik berurusan dengan uang, ataupun dengan harta, ataupun dengan ibadat badaniyah, tataubat syara meutuah. Bèk lé tapajoh péng riba. Nyan péng riba nyan tabloe makanan jeuet keu darah. Darah tanyoe iduek lé iman lé jantong, ipeuék utak akan salah kehidupan. Bahkan Nabi neupeugah, ureueng nyang na ata hareuem lam tuboh, meunyoe hana iteubiet sampai trok iteubiet nyawöng. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setetes darah daripada uang haram, neraka lebih pantas bagimu. Nyang ka jeuet geukheun lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Kiban cara bèk peubuet dosa, kiban cara bèk na dosa. Jangan engkau, geukheun lé para ulama, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Bèk kabi ata hareuem keu aneuk keuh, bèk kapajoh keudroe, bèk kabi keu aneuk. Pakon? Meunyoe lam tuboh gata na ata hareuem, nyan, ngon hareuem nyan keuh akan terpanggil gata untuk berbuat dosa. Mandum tanyoe na silap kadang, ataupun na teusalah, bertobat bak Allah. Tasaba di ateueh musibah nyang geubri, pasti akan geupeuampon dosa tanyoe lé Allah. Lôn berpesan, bèk beu-e-beu-e bak neujak beuet mak meutuah. Bil ilmi hayatul Islam, ngon tajak beuet udeb Islam. Meunyoe Islam ka udeb, tanyoe juga akan udeb. Meunyoe Islam tapeuseulamat, geutanyoe akan geujaga lé Allah. Artinya, keselamatan geutanyoe dunia dan akhirat akan geujaga lé Allah. Bèk salah-salah neudeungoe seulamat. Nyang geukheun geupeuseulamat tanyoe lé Allah, kita akan selalu aman, kita akan selalu mudah untuk berbuat ibadat kepada Allah. Nyan hakikat keselamatan yang sebenarnya. Keupeue teuma aman that nanggroe? Meunyoe ureueng rata sagoe dalam dosa, nyan berarti Allah Taala sedang menghinakan geutanyoe. Bèk roh aneuk tanyoe, bèk roh tanyoe. Maka mohon bak Allah, tataubat syara meutuah, supaya ngat mudah, ngat bagah Allah geupinah bala-bala nyang kana. Pakon ilèe dosa nyoe rayeuk-rayeuk that? Intan teuh mulai dosa phon dari bangai geupeugah Nabi. Al-jahlu ra'su kulli khati'atin. Dari dosa, dari kebodohan, maka di situlah permulaan manusia berbuat dosa. Pakon meudosa? Karena hana taturi agama. Pakon hana taturi? Karena hana ileumèe. Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar bodoh, dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Watèe ka bangai kiban kejadian, syaitan dekat dengan geutanyoe. Syaitan akan dipengaruh geutanyoe. Peue nyang dipengaruh lé syaitan? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia terlalu berat, maka sangat-sangat sukar kamu melepaskan diri daripada dosa. Dasar salah, dasar jahat karena bangai. Oh watèe bangai nyoe ka peunoh bak geutanyoe, jahé deungon agama, geutanyoe roh tamiliki, roh tagalak nyang geularang. Mencintai dunia berlebihan, terlarang. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati akan terpanggil dirimu untuk berbuat dosa besar. Pakon rhot dalam dosa? Karena hawa keurumoh raya, sehingga hana péng haleue, tacok péng-péng riba. Karena hawa keu Honda barô, hana péng haleue, tacok péng riba. Bak hawa keu kaya, hana tahaleue, tapeubloe nyang geupeuhareuem lé Allah Taala. Dasar hawa keu kaya. Reuloh ureueng ubena karena keujahatan nyang tanyoe lakukan. Padum droe ureueng ka reuloh buet awak peureuloh-peureuloh nyan. Gara-gara imeukat ata hareuem, dum ka pungo ureueng. Hai teuh seumayang lé gob, umat Nabi Muhammad ka abéh dalam keubodohan. Bahkan na nyang pungo, Maka orang yang menjual barang yang haram, bertanggung jawablah di hadapan Allah. Gata ka tapeurusak umat Nabi Muhammad sehingga han jiteu'oh ibadat. Ibadat droe teugohlom teuntèe apa? Ka reuloh teungku ibadat gob. Luho droe tan taseumayang, ploh droe ureueng ka pungo buet-buet geutanyoe, payah takada seumbahyang jih uroe kiamat. Tapi hana mungkin. Maka hana hayeue teungku, hana hebat ureueng peubuet desya nyoe. Cuman siat sagai bisa berbangga diri. Ureueng nyang selalu berbuat dosa, selalu saja dalam ketakutan. Soe peugah? Allah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong nyang plueng bak huköm lôn, geupeugah lé Allah. Beurangkasoe mantong nyang hana patéh aturan lôn, udép gata dalam bermasalah. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, akan Allah Taala campakkan dalam até geutanyoe rasa kesusahan yang berkepanjangan. Pajan gadôh susah, riwang lom bak huköm Allah, bèk taplueng daripada aturan Allah. Insya Allah, geutanyoe hidup tidak akan pernah susah. Semoga Allah Taala memberi hidayah, Allah Taala memberi kemudahan kepada geutanyoe dalam menjalani peue nyang ka lheueh geuamanah lé Allah, nyang ka lheueh geuwasiet lé Nabi Muhammad. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah donasi nibak malam nyoe di Gampông Bayu Peusangan Matang, céléng phon bunoe meurumpok 873.500 rupiah. Mantong oi 500 nyoe. Jinoe hana lé. Céléng keudua, alhamdulillah, meurumpok donasi infak daripada manusia-manusia pemurah, 1.563.000 rupiah. Le ata keudua kah? Nyoe meunyoe kujak tiga treuk kah? Na lom. Na lom, pasti na. Bacut-bacut jih tapeuubat peunyakét nyoe. Hanjeuet sekaligus keu stroke, ha? Jumlah bandua boh céléng berarti 2.436.500 rupiah. Insya Allah, nyoe infak droeneuh, lôn woe u Jeunieb, lôn jok bak bendahara BMU, singoh beungoh akan neukirém keudeh u Tangsi, supaya ngat bagaih meuhasé rumoh aneuk yatim dan fakir miskin nyan. Padum boh lé ka biya rumoh BMU nyang ka tapeugöt mak? 65 nyang ka lheueh, nyang teungoh tapeulheueh, i Langkahan saboh, rumoh di Peusangan gohlom teuh ajoh, nyoe di pat di Langkahan na saboh karab lheueh, nyoe rumoh nyang keu-67. Nomor nyang teungoh tapeugöt di Tangsi, lumboi 067. Alhamdulillah, daripada uang-uang terbaik daripada umat Nabi Muhammad, walaupun tanyoe tapeusapat péng 2.000, 3.000, 10.000, na rumoh nyang ka teutangani, alhamdulillah, ka 67 boh. Teruslah geutanyoe seumangat dalam berinfak. Dengan inilah geutanyoe akan beureukat dunia akhirat geubri lé Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.